Ngar parlarni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-euq cardawq jeq ngar-anr sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlarni ngar-anr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnui navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq-zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiq-zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Ngar parlarni nawr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Nawq-euq cardawq jeq ngar-anr sheuqghae luf mae. Nawq-anr durlarni ngar-anr ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq-anr zawr mae gaq-eu mae. Yawqnui navluf ngaq taq-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer muiq-zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiq-zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqli maqbaw-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nya, yawshaef khanqsaer byanluf mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq li maqbaw-a. Miqyaer muiq-zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Miqyaer muiq-zawq muiq mae. Miqyaer muiq, Miqyaer gaq-eu jeq li-euq maqbaw-a. Yawqha navluf bae dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif yawqha navluf bae yawmawr dzoer mirnae laqkhaq caer mae de arlawq. Nymrcif nar ngaq nae mawr dzoer le arlawq. Nymrcif nar aqgeujeq รายการ nga aernar, sheuqghae-eu pardmq bae dzawgeuf-eu aryamq ma arlawq. Nymrcif nar lawq nar aqsur tiqgar maqir mirnae aqsur ardui ha nae narhaq-euq dawqcar khoer bymr bae arjeq kof ler ma arlawq. Dawqcar khoer bymr nar aqgeujeq bymr nga aernar, Miqyaer muiq laer nga arlawq. Dawqcar teu bymr nar yawdoer muiq dawqcar nya arlawq. Car ghaq nar saqlaq lawqjov nae car arlawq. Nar dawqtsuif nar yawkhaer muiq nya arlawq. Aqdui ha parlarni aqyawf aqdui ha bae yawqnan navluf ghaq bif-awr nae aqdui ha bae parnya ni gharduq aqyawf ghaq bifnaeq laf lawr. Aqyawf aqdui ha bae arnavni muiqnaeq laf maqsiq nga arlawq. Teumirnae dawqcar teu bymr nar yawdoer muiq dawqcar mae arlawq. Nar saqlaq lor arjeq nae yurdov dawqcar mae arlawq. Dawqcar teu bymr arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq gharduq car-eu jaceuq-eu dawqcar javni gharduq lawr. Nar nymrcif yawqha navluf bae oekeuv janr nar khawf aqdui ha yawqpov navluf khar aer lof-aer lawr. Lafma diqlef nya mae de arlawq. Dawqshawq puq lef nya mae de arlawq. Nymrcif-eu nar arjeq aer lef ma arlawq. Nymrcif nar รายการ deuq nar รายการ yawshuif arlawq. Ngaq ha nymrcif mawr paq arlawq. Ngar tiq ghaq taef oe arlawq nymrcif arlawq. Nar teumirnae arcuiv aqjox paq nga, arcuiv yawjuq juq nya arlawq. Aqda Saqlor bae guiqlanq huiqma arlawq, mrdzaw aryamq bifnaeq laf lawr nar, ngar taef maqngeur arlawq, aqkhanr nmr ba nar saqlaq ma ardui laer oe caf mae arlawq. Yaef laf-anr nae ghoe laf keuvni arlawq, ngar nar 7 laf-anr nae 8 laf keuvni nga arlawq nar, ngar taef maqngeur, saqlaq ma, aqnyir saqlaq ma ardui taef maqngeur, aerkhawf saqlaq ma nini hawr-eu gar mrdzaw-eu saqlaq aqsor khawf lawr nar, saqlaq ma maqli khawf lawr, ngaq ha nymr nar tiqghaq tiqpov tiqpov laer oe laer ghae arlawq. Aerkhawf ngar hawr-eu saqlaq ma ardui nar, jawrnan dzeur tiqnan ngae nan-anr bae nyiq ghaq nga lawr, nyiq ghaq nga aernya nga lawr, ngar nar danqbae nga lawr, ngar danqbae ghaq mirnae nymrcif-aq ya juqjuq nya arlawq. Nymrcif-aq ngar taef jawr nga nar, Miqyaer ngaq nae jawr mae arlawq laer jan ma de arlawq. Nar teumirnae yawqnan lof bae dawqcawq puq ma de arlawq, oekeuv dzeur tsawrhaq yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. Nar ardui ha jawrlar laer ghae nar lawr, jawrlar laer ghae nar aqgeu jeq pardmq nga aernar lawr, sheuqghae pardmq ma arlawq, sheuqghae pardmq ardui ha sheuqghae pardmq jawrlar laer ghae arlawq, sheuqghae pardmq nar aqgeu aqjox ghae nga aernar tov lof ghae arlawq, tov lof ghae arlawq, sheuqghae pardmq arlawq. Nanrhan lawr, nanrhan ngaq nanrhan jav teu tov lof ghae mae arlawq. Teu nar saqlor arjeq nae bofdov mae arlawq, saqlor arjeq nae ardui ha aqkhaqzaq gharduq lawr, ardui ha aqkhaqzaq gharduq yawkhav noeqkeuv naeqlaf arlawq, saqlor arjeq lawr, ardui ha aqkhaqzaq yawqha-euq pardmq laer javlar, yawqha-euq dawq nae jawrjeq jawrkawv javlar, Miqyaer-euq dawqkawq sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar nyani lawr, Miqyaer lafkhoer sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar nyani gharduq aqyawf yawkhav laejae nar ardui ha-eu gharduq guiqlanq yawkhav pyeuf naeqlaf arlawq, pardmq teudmq arlawq. Aerkhawf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar laer aer jeq aer de arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar lawr, ngar khawf sheuqghae jawr mirnae lawr, nar teumirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf laer aer lawq, ngaq nae jawr nar pardmq teudmq-a de arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf nar lawr pardmq teudmq-a arlawq. Nar teumirnae maqjawr-ir mirnae arlawq, jawr-aer paq nga, iqbax puq tirsar paeq ma arlawq, yawjeq maqjeq ngaer ngaeq laef nar lawr, ประสบการณ์ puq hawmawr heu khawf, irkanr bawjawr-eu saqlaq saqma deuq nae khawf tiqjeq nar khawf maqkeuv laer mirnae lawr, nar tiqjeq nar nar maqja shaw nya nya, maqngeur nar khawf ja shaw maqkeuv nya, maqngeur nar khawf ngaeqlaeq nya laer jav nar khawf lawr, iqbax sar paeq ma de arlawq. Aerkhawf khoerdeuq bae bi hawdzeur mawf mir-a arlawq, ngaeqlaeq jeq-anr aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq bae bi hawtsov mawf nya arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq ngaeqlar mae laer lawr, Miqyaer dawqkawq tiqkawv laer ghaq yurgeuf lar mae laer tov bi ghovshaw mawf nya arlawq. Nar teumirnae laqkhaq caer mae de arlawq, nymrcif yawqghaq navluf nae yamawr joer mirnae arlawq, oekeuv dzeur nar khawf ardui ha yawqpov navluf ardui ha janr lof-aer lawr, tif toeq nya taef de arlawq, tif laer lawr, oekeuv dzeur maqde laer lawr, hawluf maqde laer lawr, nar yawjeq maqjeq narhaq nae guiqlanq pyeuf mir-a laer ardui ha irkanr bawjawr tsawrhaq deuq bae ghaq bif mawf nya laer ardui ha-eu zaq oeqpaq oeqma deuq bae khawf Miqyaer lafkhoer ghaq bi khavlar mawf nya laer toer noeq nar khawf saqjaq nya taef-a arlawq. Nar teumirnae laqkhaq caer mir-a arlawq, nymrcif nar lawr, armir ghaq oe maqsiq nga arlawq, nymrcif lafkhoer arlawq. Aqcawq puq ma de arlawq, nymrcif lafkhoer nar nymr nar 24 ghaq oekeuv dzeur nga arlawq. Nar teumirnae irkanr bawjawr tsawrhaq deuq lawr, nymr aqjox ghae luf le laer aernaeq lef nya mae de arlawq. Nar guiqlanq sharcaw jeq khawf javlar nmr khawf aernaeq lef nya mae de arlawq. Nar nymr nar โควิด yawmyaq nga-awr aqyuif nyir deuq arlawq, โควิด yawmyaq mirnae yawkhav yawpaq nga tiqghaq tirghaq zanrzanr-aer jawr de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar nymr iqnan arlawq, iqnan teugar yaerdawq khawf nymr jawr-eu zaqdeuq โควิด pyeuf-eu mirnae lawr oe ghaq lawr, nar ba tawqha ir-eq laer lawr, โรงแรม lawr, โรงแรม nga aqyawf ha bae tawqha ir-eu gar, tsawrhaq yawmyaq nga aqyuif nyir deuq arlawq, tsawrhaq yawkhav jawrbyan taq nga. Ngar lawr ngar โควิด pyeuf ngae nae ir-eu navmaqtser myaq nga arlawq, ngar โควิด pyeuf ngae khawf โรงแรม bae ir-euq arlawq. Jeq jov jer janr nga laer โรงแรม ir nae lawr nar, gar ya yaf lar, gar bae ghaq naq ir lar laer tov-aer, garkawv canr-eu khoer lawr ngar ir ngae de teu nar maqmyaq aqyuif nyir deuq. Aerkhawf iqnan zaqdeuq bae sheuqha naeq ir gar lawr haw ngae, or yawmyaq nga, arnar nar myaq maqsiq arlawq. Nar teumirnae yawkhav-aer yanr de arlawq. Aerkhawf maqguv arlawq, ardui ha Kalizaq deuq arlawq, ngar pyeuf-eu ngar taqler nya ma arlawq, Miqyaer baoq nae lawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf taqler nya taef laer jan ma de arlawq. Nymrcif lafkhoer nar, aqdui ha dawqcar tiqbymr bi narhaq maqnya siq arlawq. Dawqcar tiqbymr nar ngar guv jeq zaqkhav maqngeur arlawq. Aqjeq mirnae yurlaf maqngeur arlawq. Ardanqbae ghaq oe mirnae arlawq. Arcuiv guv nuima-anr jeq nya arlawq. Nar teumirnae dawqcar tiqbymr ghaq yurgeuf arlawq. Ghaq yurgeuf lar gharduq dawqcar tiqbymr, tiqbymr par bi narhaq maqnya siq arlawq. Nymrcif lafkhoer nar arlawq. Ngar-eu jeq zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar Miqyaer-euq zaqma, dawqpae jawr nae daqma laer ngae, ngaq-euq nuima laqkhaq caer nya. Ngaq nae nawr jawr nae, kakhof nae lar mae, ngaq-euq guiqjeq-euq dawqtawv byovjir. Ngaq guiqjeq-euq saqkar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngaq guiqjeq-euq saqkar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngaqma daefle minav-aer nawq ngaq caer-awr nae, ngar gaq-awr kur-eu mae. Ngaq daefpar-awr nae nawqzaq byanlar mae, nawr-eu siq ngar zaq ma. Ngaq guiqjeq-euq saqkar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngaq guiqjeq-euq saqkar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr iqmalavshav geu paq ngar sheuqcaev laf-awq. Nawr geujeq nae ngar gurjeq-anr lar yawq. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawqcar ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr iqmalavshav geu paq ngar sheuqcaev laf-awq. Nawr geujeq nae ngar gurjeq-anr lar yawq. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawqcar ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar gurjeq-euq saqkar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar gurjeq-euq saqkar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Aqmeq arlawq, dawqshar dawqbymr nar khawf yawdoer meuq-aer dawqshar mae arlawq. Aqdui ha aqsur narhaq lof-aer arlawq, aqdui ha nar guvjeq zaqkhav maqpar ngeur mae arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar taf nar, aqdui ha guvjeq khoer-aq, guv lafkhoer maqpar yajawr mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha naeq jawrlar jir-eu mirnae, aqdui ha-anr bae cawba ghaq aqyawf mae arlawq. Aqdui ha guv lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr ghawqmya pov ngar khawf guv mir-a arlawq. Ngar nar guv coer yawmyaq arlawq, ngar nar guv coer yawmyaq nar dawqshar dawqbymr, ngar Jarlif janr nar dawqbae ngae yagaq ngae tiqjawr nuima-anr bae lmrboq ni ghae lar nya arlawq. Aqjox-aer lmrboq ni ghae lar nga aernar, aqyawf aqdui ha naeq jawrluf mae laer lawr. Aqdui ha iqmalavshav tawqpaf-awr nae aqdui ha bae sheuqcaev laf mae laer aer lawr. Teugar bae yawdoer yaler nya lawr nga nar lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha gardzaq garkawv lafmur javluf ngae aqyawf aqdui ha-anr bae cawba naeqlaf lawr, aqdui ha-anr bae arnavni iqmae lavsav tawqpav tawqpav aqdui ha bae sheuqcaev naeqlaf lawr. Teubar teubar bae mawrlar nar, garkawv arnavni huiq khawf, garkawv arnavni yaf khawf, aqyawf aqdui ha-anr bae sheuqcaev naeqlaf nga laer lawr. Teugar bae yawdoer ya ler nya arlawq. Nar teumirnae yawqnan lof bae khawf ghaq bif mya de arlawq. Nymr aqgeu ghaq gov lafkhoer jawrluf maqkaq arlawq. Miqyaer bae guiqlanq sar dawqcar dawr bymr narhaq ir haw arlawq. Aqdui ha ghaq saflar taef laer janr ma de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar, dawqcar dawr mya bymr narhaq ma arlawq. Nar aqyuif nyir deuq aqkhar nov lawr, aqkhar nov nar, saqlaqma, aqnyir saqlaqma ardeuv lawr, aqnyir saqlaqma ardeuv ngaq nae oercaf de arlawq. Yaef laf-anr nae ghoeq laf-anr keuvni arlawq. Nar teumirnae ngaq nae mawrjoer ghaq nar, tiqgar teu ir siq arlawq. Aqkhar nov saqlaqma, aqnyir saqlaqma ardeuv oe-a siq arlawq. Nar teumirnae tiqkawv lof cawcaw taf naeqlaf arlawq. Nymr aqgar gar jawrluf-eu tsawrhaq le laer khawf bof le nya taef arlawq. Aqyuif nyir deuq arlawq. Nymr aqdui ha dzawgeuf ir gar aqdui ha ir ma arlawq. Aqdui ha sheuqghae pardmq bae dzawgeuf ir gar ir ma arlawq. Aqyuif nyir deuq arlawq. Aqdui ha hawlar ni dzawgeuf lar-eu gharduq nar sheuqghae pardmq mae arlawq. Sheuqghae lof arlawq. Sheuqghae pardmq teudmq mae arlawq. Sheuqghae pardmq teudmq nar, aqdui ha aqjeq mirnae yawjawr maqsiq arlawq. Tiqghaq paq toer noeq maqsiq arlawq. Nar, ngar ngaq gharduq nar khawf danqbae nar, sheuqghae tsawrhaq aqjeq mirnae yapyeuf laf laer narhaq dawq myav jav arlawq. Ngar maqsiq ghae nya gar aqjeq mirnae jov ya sheuqghae laf laer myav pov tov-aer narhaq dawq jav arlawq. Nyir deuq nar, maqsiq ghae mawf arlawq. Ngar aerlef nar, Jarlif dzaw, Jarlif dzaw ngae lawr, ngaq-euq saev gar nae lawr, ngar nar 15 saev tiq saev nga lawr, dzaw jir-euq lawr, 15 saev tiq saev. Ngaq-euq saev gar nae ngar nar paqta nya pyeuf arlawq, paqta nya pyeuf khoer, tiqgar paqta maqpyeuf haw arlawq. Ngar nar arlawq, irkanr dzawr ngae, yawqha khar noeq gawrdur gawrlov laer daef daef-aer tov-aer garcan mawf nar can aqcawq bae maqya cafgaq dzawrgaq khoer, saw jeq nya lawr ngaq gharduq nar lawr, aqjeq janr khawf janr mawf-aer lawr, aqcawq cafgaq dzawrgaq naeq nae yawdui saq nya lawr ngaq gharduq nar lawr. Nar teumirnae ngar jeq bof dzawlar nae paqta par ya pyeuf-eu lawr, paqta par ya pyeuf khoer arlawr saqler mya aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae saq maqngeur, tiqgar maqsiq ghae haw gar yawqhar yawqha-euq maqsiq ghae ya gar nae paqta par ya pyeuf-eu lawr, armyav pov maqbi dov maqsiq-a lawr. Aqjeq mirnae maqbi dov ngaq-aer nar sheuqghae laeq-euq lawr. Sheuqghae laeq yawqha nuikhanr deuq geuf po-anr maqngeur nar khawf, yawqha nuima deuq geuf-eu artiv khawf javlar, aqcawq aerdawq maqgaq ler khawf javlar nya lawr. Aqjeq mirnae nar maqghae sheuqghae haw-euq beu-a lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq bi jaceuq-a lawr. Aqjeq mirnae ngar nar, aryaq khoeryaq lawr, aryaq khoeryaq khoer ngaq bae tiqtiv ghovshaw lar nya-a lawr. Aqjox ya sheuqghae la laer tiqtiv ghovshaw lar nya. Aerkhawf maqsheuqghae nya siq nymr geu, aerkhawf nymr-awr sheuqghae jawrluf ma. Aerkhawf nymr-aq khoerngae tiv nav maqshir-aq tiqtiv huiqdav lar taef-a laer jan ma-a lawr. Nar teumirnae ya sheuqghae jawr nya-a lawr. Aqyuif nyir deuq sheuqghae-eu teu yawqghaq navluf Miqyaer tsertaq-euq aqyuif nyir deuq-a lawr. Yawqghaq navluf sheuqghae tsawrhaq pyeufni Miqyaer kurtaq, Miqyaer tsertaq-a lawr. Aqjox tsertaq aqjox kurtaq nga laer aqdui ha lafkhoer pawqkhawf-ir ma-a lawr. Aqlawq lawr-aer dzawgeuf ir ma-a lawr. Ghawqmya ghaq Jarlif lafkhoer bae guv-aq-a lawr. Aqyuif nyir deuq Jarlif lafkhoer bae anr-eu ghawqmya ghaq sheuqghae garguv-aq maqsheuqghae mawf-a lawr. Aqjeq mirnae aqyawf ha aqjox-aer sheuqghae nya lar nga laer khawf aqdui ha aqlawq lawr-aer par dzawgeuf ir ma-a lawr. Aqyuif nyir deuq-a lawr, sheuqghae pardmq lafkhoer gar nae-a lawr. Aqyuif nyir deuq sheuqghae pardmq-a lawr. Aqdui ha jawrdeuv tif bae haw ir ma-a lawr. Jawrdeuv tif-a lawr. Sheuqghae pardmq jawrdeuv tif nymr siq de-a lawr. Aqyuif nyir deuq-a lawr, ngar pandov naeq nya de-a lawr. Barsar paeq ma de-a lawr. Aqyuif nyir deuq-a lawr, tiqhaeq dawq de-a lawr. Tiqkawv lof-aer guiqguiq ir ma-a lawr. Tiqkawv lof-aer guiqguiq ir ma. Danqbae-eu kawv nar, guiqkawv jawrlar nga nar, aqdui ha nar, sheuqghae-eu tsawrhaq geuf laer Miqyaer kur-euq kawv-a lawr. Aqyuif nyir deuq, sheuqghae-eu tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq geuf laer Miqyaer kur-euq-a lawr. Aqdui ha yawqghaq navluf bae Miqyaer kurluf-a de-a lawr. Aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf aqdui ha sheuqghae-eu tiqtiv mq tiqjir ja maqngeur nar tiqjir ja sheuqghae ni aqyawf aqdui ha bae tserluf-a lawr. Tiqghaq paq nav gharduq nar ngaq lof ghae nar ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq geuf laer Miqyaer kur-euq aqjeq mirnae kur laf laer maqsheuq maqghawq maqsheuqghae nya gar laer ghawqmya pov noeq-a lawr. Danqbae nae ngar maqgeuf laer noeq taer noeq ma. Jarlif jawrlar daq nar ngar maqgeuf nya, aqjox khawf maqgeuf nya nga laer, aqjox aerkhawf aqjox maeq khawf ngir-euq-a laer lawr, ngar maqgeuf nya laer taer noeq laer aqyuif nyir deuq nga nar lawr. Aerkhawf aqlawq lawr-aer Miqyaer dawqkhawq aqlawq lawr-aer maeqnaeq laf-awr nae, aqlawq lawr-aer aqbi dzawgeuf lar naeqlaf nya nya-a lawr. Aqlawq lawr-aer bi hageuf lar, hageuf nya lar naeqlaf nya-a lawr. Aqlawq lawr-aer lawr. Garkawv Jarlif ardeuv gui lar ma lawr. Jarlif ardeuv maqgui mirnae teugar laftav gui lar ma-a lawr. Teugar laftav lawr. Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae-eu sheuqghae-eu laer kur-euq la-a lawr. Aqjeq mirnae laf aqyuif nyir deuq, aqdui ha sharnoeq ngae aqjeq mirnae laf-a lawr. Sharnoeq haw maqlaf. Tiqghaq paq nav gharduq nar sharnoeq haw maqsiq-a lawr. Aqjeq mirnae Miqyaer kur laf laer lawr. Aqdui-aq Jarlif ardeuv teudeuv hawlar ma lawq. Jarlif ardeuv teudeuv aqjox aertaq ngaq aernar, aqduimaf-euq aqghaer saevdzeuf-anr durni, tsawrhaqzaq bae khar-eu ngaqshaq ngaqder deuq-euq khoertav maqaer, bawrtsanq-eu jeqzaq hawr-eu cu nya-eu jeqzaq yawyan deuq, yawhuiq deuq, yawnyir deuq dawqtawvluf-anr khoertav uvlanr taef-a arlawq. Tiqpov gui maqsiq arlawq. Ardanqbae deuvma 1 deuvyaq 26 arlawq. Aqjox paq nga nuinoeq arcuiv yawjuq juq mirnae khawf lawr. Nuinoeq nuigar gar nya khawf kawv ghae nya arlawq. Tiqpov gui maqsiq arlawq. Ardanqbae deuvma 1 deuvyaq 26 lafkhoer arlawq, aqjox aertaq ngaq aernar, aqduimaf-euq aqghaer saevdzeuf-anr durni, tsawrhaqzaq bae khar-eu ngaqshaq ngaqder deuq-euq khoertav maqaer, bawrtsanq-eu jeqzaq hawr-eu cu nya-eu jeqzaq yawyan deuq, yawhuiq yawnyir dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr taef-a arlawq. Aqdui ha teugar bae hawlar ngae tiqjawr, tiqghaq paq nymr noeqluf maqsiq arlawq lar. Maqsheuq ghae nya laer lawr, sheuq ghae sheuqjeq maqanr nya laer lawr, tov-aer noeqluf-eu tsawrhaq deuq arlawq bi noeq, bi Jarlif teudeuv ghoe-awr nae ghaq bi yur geufmawf mir-a lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Miqyaer-euq saevdzeuf bae anr taq mirnae lawq. Miqyaer-euq saevdzeuf nar aqdui ha ghawqmya jeqjav lawq. Miqyaer saevdzeuf sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu yawmuiq jeq ghawqmya jeqjav arlawq. Aerkhawf aqdui ha-anr bae bae anr nar ghaq-euq tiqjeq nar aqyawf-euq saevdzeuf laer durni nar, sheuqghae-eu teu nga arlawq. Jarlif ardeuv teudeuv ngaq bae nuijan bi anr lar nya arlawq. Miqyaer ngaq bae tov laer aqyawf saevdzeuf durni bae naeqlaf mirnae, tiqnan-aq ngar sheuqghae tsawrhaq yawmuiq-aer sheuqghae nya tsawrhaq pyeuflar taef-a laer ngar jan ma arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer dawqkhawq teugar lafkhoer aertaq beu arlawq. Aqdui ha Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durni aqyawf bae anr laf-eu beu. Nar teumirnae aqdui ha hageuf nae aqdui ha jan lawnmr-aq, aqdui ha Miqyaer aqdui ha aqlawq lof-aer jeuf naeqlaf taef-a arlawq. Miqyaer jeuf naeqlaf taef maqngeur, aqdui ha jawr tsawrhaq jeuf naeqlaf taef-a arlawq. Aqda saqlor lawr ngaq bae sheuqghae naeqlaf-eu tsawrhaq pyeuf naeqlaf-awr nae jeuf naeqlaf-eu ghawqmya ghaq jawr-a arlawq. Aerkhawf aqda saqlor bae yawkhav noeqpoeq mir-a arlawq. Aqjeq mirnae ngae nar, ngar nar aqda maqjawr arlawq. Zaza ngae nae yawtir ngae nae aqda maqjawr arlawq. Aer-eu aqyuif nyir deuq arcuiv ngaeq keuv mawf mir-a arlawq. Sheuqghae-eu saevdzeuf teu nar, aqda nae khawf yawkhav-aer ngaq gharduq nar lawr, aqda nae khawf yawkhav-aer baoq jav nya arlawq. Aqda maqjawr teu lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, sheuqghae naeqlaf-eu sheuqmaeq naeqlaf-eu tsawrhaq maqjawr mirnae lawr. Aqyuif nyir deuq nar teumirnae aqdui ha nuicaev yabiq ngae maqaer, ya ngaeqdov ngae maqaer, ya mrdov ngae maqaer, khoer jawr paq nga, yawduq teu nae maqbaw nya arlawq. Yawjeq majeq aqda jawr law nar, aqda nar sheuqghae ghaq pyeuf naeqlaf beu. Aqyuif nyir deuq nuicaev biq maqaer, ngaeq-eu tur-eu maqaer, mrshar-eu maqaer, aqyawf nuicaev biq naeqlaf beu, zifdan ni ghae beu. Aqyuif nyir deuq nar teumirnae khaqduq ni ghae beu, aqli-eu saevdzeuf mir lawr. Nar teumirnae ngar nar yazaq ngae nae aqda maqjawr mirnae sheuqghae-eu yawdui saq nya, maqsheuqghae nya laer taer noeq nya nar, nuicaev biq-eu maqaer, nuikhaq cu maqaer teu nar maqjav nya arlawq. Ngaq gharduq nar cuiv yawqnanq nanq laer nya arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, aqma nae taev huiq lar mirnae lawr nar, aerkhawf teugar yaerdawq khawqnymr jawrlar nae aqma khawf jeuf naeqlaf ardov aryuif khawf mya jawr-aer lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aryuif khawf pyeuflar saqlaq saqma deuq lawr, aryuif khawf pyeuf naeqlaf, saqlaq saqma deuq khawf pyeuf naeqlaf laer, aqda khawf pyeuf naeqlaf, aqma khawf pyeuf naeqlaf laer, mya jeq pyeuf naeqlaf nya arlawq. Ngaq gharduq nar teumirnae ngar khoerngae navmaqtser-aq, arcuiv sheuqghae nya lar maqde arlawq. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma yawkhav nuimuiq nya arlawq. Ngar nar aqjox-aer paq nga danqbae ngae nae jeuf naeqlaf le dur nya, tiqjeq maqjav ngae nae lawr, aqlawq-aer jeuf naeqlaf gharduq nya arlawq. Ngaq gharduq lawr nymr teunav ni sheuqghae nya khawf, ngaq gharduq-anr nar muiq maqsiq nya arlawq. Aerkhawf laejae dav maqsiq de arlawq. Khoerngae baqnae hawlef nar lawr, khoerngae baqnar yawkhav-aer ghovcoer mirnae lawr. Nar teumirnae ngaq gharduq nar laqkhaq caer nya arlawq. Ghawqmya ghaq ngaq bae jeuf naeqlaf mirnae arlawq, laqkhaq caer nya arlawq. Ardanqbae kawv arlawq. Ardanqbae kawv nar, aqgeu jov-aer aertaq ngaq aernar arlawq, sheuqghae-euq garkawv aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlaq arlawq. Aqnyir deuq, sheuqghae garkawv aqjox-aer sharnoeq tsaqlaq aqnyir deuq arlawq. Boflef nya taef de arlawq. Aqnyir deuq, boflef jeq jav nar khawf boflef nya taef arlawq. Sheuqghae garkawv aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlaq aqnyir deuq, sheuqghae garkawv tafler-awr nae arlawq. Tiqghaq paq ngaeq lef jav ma laq arlawq. Maqjav nar khawf jeq maqjav arlawq. Sheuqghae garkawv tafler-awr nae aqjox-aer sharnoeq tsaqlaq laer aernae, Tiqghaq paq nav gharduq nar, sheuqghae laer aernar yanya paq laer noeq paq lawr. Yawkhav yanya paq laer lawr. Or, nuinoeq khawf yasiq tsawrganr-awq ya-anr, Khoerjeq khawf yanya, khoerjeq khawf yanya paq laer noeq paq arlawq. Aerkhawf yawanr mae arlawq, teu mq khawf loq mae arlawq. Aerkhawf teunav taf-aer yaer huiq jeq khawf jav arlawq, aqyuif deuq arlawq. Teugar tif lafkhoer nae aqdui ha tiqkawv lof-aer guilar ma arlawq. Teugar guicaw nya mae de arlawq, hawmawr nya maqsiq arlawq. Teugar gui nya mae de. Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf mawf-eu mae laq? Aqnyir deuq sharnoeq ngae bigeuf mawf-eu mae laq arlawq. Aqsur jaqsawr lef ngae hawkhof lef lar nawr-aq, Miqyaer sheuqghae tsawrhaq bigeuf mawf-a arlawq, aqnyir deuq arlawq. Par gui dzaq ma de arlawq. Yaerdawq-aq, aqdui-anr nuinanq nuiyu taq-awr cantae-eu tsawrhaq taef-aer bigeuf mawf-eu kuirlaf zafkhav geuf laer maeq-eu maqngeur-a lor. Aqdui ha kuirlaf zafkhav taef-aer geuf laer maeq-eu maqngeur-a laq arlawq. Narhaq dawq-a de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer hawngae, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf mawf-awr, aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq geuflar-awq laer kurluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bae ngae, dzoeqdzaq mrnya, uvlanr nya, sheuqghae nya-eu aqyawf-euq saevdzeuf bae-anr naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae aqsur aqdui ha aer lof-aer Miqyaer aqdui ha bi uvlanr ma arlawq. Aqdui ha mqbae mir bae ngae arcuiv hawkhof lef lar, aqdaq haw irbav bae lawr, aqdaq haw irbav bae arcuiv hawkhof lef nar, aqdaq nga lawr, aqdaq nar aqyawf aryaq yataq-awr nae ya uvlanr de laer lawr, ya uvlanr jeqzaq dawqtawvluf ya uvlanr shawrmyanr yawmyanr naeq laer lawr nar, ghawqmya jeq janr-eu mae lawr, aqyawf lawr sheuqghae-eu saevdzeuf teu aqyawf mrluf-a lawr, aqyawf dovlar luf-a lawr, aqyawf Miqyaer nae bae anr taq mirnae lawr, aqyuif deuq arlawq. Aqdui ha ircaf ma arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar, bi sheuqghae-eu laer baenaeq laf-euq mae arlawq. Teugar aqsur aqdui ha nae gui-euq dirbof Jarlif ardeuv ardanqbae nae maqtif deuq yaf 26 lafkhoer aer lof arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf bi sheuqghae-eu tsawrhaq laer baenaeq laf de, aqyuif deuq. Bi sheuqghae-eu aer ngae ghawqmya dzerdzaq jav arlawq. Saflar paw laf, siqjir paw laf laer aqgeu dzerdzaq bae sheuqghae-eu laer khawf jav arlawq. Aerkhawf aqdui ha arlawr lawr-aer hawlar ma. Narhaq-eu dawq tiq ghaq paq nav gharduq narhaq-eu dawq ghawqmya jav paq arlawq. Aqjeq mirnae ya sheuqghae-a de laer lawr. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq arlawr lawr-aer dzawgeuf lar nae, aqdzaqsawr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Ngar khawf ghaq yurgeuf ma de arlawq. Teugar lafkhoer nae arlawq. Nyiq kawv tiqkawv lafkhoer gar nae tif arlawq. Aqyuif nyir deuq mawrlar maqsiq arlawq. Arganr tiqpov haw de arlawq. Mawrlar paq arlawq. Maqmawr lar nar khawf aer nya mae de arlawq, aqyuif nyir deuq de arlawq, maqmawr lar nya laer-awr. Ircaf ma de arlawq. Nyiq kawv tiqkawv gar nae tif arlawq. Aqjox aertaq ngaq aernar, Miqyaer-euq aqghaer saevdzeuf-anr durni bae-euq laer aer-eu-aq, Miqyaer lof-aer bisheuqghae-eu laer haernaeq laf-euq gar aermawf-eu mae arlawq. Ardanqbae deuvma 1 deuvyaq 26, aqsur aqdui ha gui khoer mae arlawq. Miqyaer aqdui ha-anr bae khaer-eu laer lawr arlawq, aqdui ha bae bisheuqghae-eu arlawq, bisheuqghae-eu laer aqyawf baenaeq laf mae arlawq. Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer arlawq, aqdui ha yawduq bibaw mawf nya arlawq, aqdui ha sheuqghae tsawrhaq pyeuf de laer lawr. Nar, nyiq lafkhoer gar nae, nyiq tiq nyiq arlawq. Aqjox aertaq ngaq aernar, Miqyaer tsawrhaq-anr yawqjeq navluf-anr uvlanr-eu baoq bif-euq mae arlawq. Aqdui ha Miqyaer yawqha navluf bae uvlanr-eu baoq arlawq, uvlanr-eu baoq bifnaeq laf luf mae arlawq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur heu bae janr lar taf nar, aqdui ha baoq ya khof mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf uvlanr-eu baoq jav arlawq. Guicaf ma arlawq. Tsawrhaqzaq heu nyiq jeq siqnya-eu tsaq mae arlawq. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf teu nyiq jeq siqnya-eu paq-aer ghae-eu tsaq mae jeq arlawq. Ardanqbae jeq nar, aqgeu jeq siqnya paq-aer ghae nga aernar, Miqyaer uvlanr-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu arlawq. Teu hmq nar, daqsaq lof yawkhav-aer aernaeq laf arlawq. Teudawq nar, aqjox aer nga aernar, aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu tsawrhaq, aryaq yawmuiq-aer ymq nya mae laer aer-eu teudawq taef aernaeq laf arlawq. Teumirnae aqdui ha sheuqghae nyani gharduq aqdui ha khardur kharlo kharnoeq kharlo lof-aer tov sheuqghae nar, aqjox-aer paq nga, maqsheuqghae tsaq nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, yawjeq majeq aqdui ha nuiduq nuidur taef ghoe ghoe aqdui ha-eu yasiq nuisiq aqdui ha jawr sawr laef taef-aer ghoe nar, tiqpov nav maqbaef laef dur arlawq. Aqjeq mirnae nga nar tiqpov nav nar aqdui ha maqpaw mawr nya beu. maeqhu paw aqjeq pyeuflar la laer lawr. Aerkhawf Miqyaer nar, yawqjeq navluf-eu maeqhu jawr taq beu. Nar aqdui ha aqyawf-euq maeqnan maqcan tae lawr nar aqdui ha nuinoeq nae nuisiq nuisiq nae sheuqghae-awr nae can lawr nar aqdui ha aqjox paq nga myavbaef lawr lawr, myavbaef nae tov-aer laf sawv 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 sawv-aer can ngeur dur-a lawr. Aqgeu paw ir-eu khawf aqjox paq nga saevtsaq tsaq nae irluf dur nga lawr. Saevtsaq tsaq nae irluf dur nga nae maqsiq nya-eu beu, zanrcoeni ghae-eu beu. Nar teumirnae tiqpov nav nar garma cancan ir gar zanrcoeni ghae gar aqdui ha aqba binoeq caw nar zanrcoeni ghae gar aqdui ha maqsiq nya ni, siqnya siqnya jawrcan iq nar, caeqma nawq maqsiq lawr, caeqma nawq nae nar, nymr caeqma uqduq bae diqlar maqsiq lawr lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqha nuinoeq yawqha yasiq tsawrganr dae ghoe lafkhoer can lawr nar tiqpov nav myavbaef laer durlar nya lawr. Aqjeq mirnae nga nar maqhaw mawr nya lawr. Maeqhu paw maqhaw khaq nya nya lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq hawkhaeq nae yahaw nga lawr. Miqyaer-euq uqmov yajawr nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer uqmov jawr lawr nar aqdui ha yawqghaq navluf-eu bae Miqyaer yawmuiq jeq laeqhmq naeq taq taef-a. Yawdoer jeq tiqjeq maqjav lawr. Aqdui ha yawmuiq meuq-aer haw lawr nar, yawmuiq jeq taef-aer laeqhmq naeqlaf. Teumirnae aqdui ha yawf bi nuima taq nae can-iq lawr nar, dovkawf lawqmur garkar khawf maqaer, maqngeur nar khawf lawrgawv bae gapuf khawf maqaer, aerkhawf aqyawf nae can tae lawr nar, yawmuiq jeq jav taef mae lawr. Yawmuiq jeq laeqhmq naeqlaf taef mae lawr. Aqdui ha bae aqdui ha yawjeq maqjeq cawqguv ir-awr nae ur, dovkawf nga laer cawqguv ir nae maqpar can tae ni tov-aer gardzawr dzawr lawr nar-aq, aqgeu jeq tanqpuq ir maqsiq-a lawr. Aqjeq mirnae nga nar aqyawf nae laeqhmq taq-euq kanr aqyawf nae bosav aqyawf paq nga, aqyawf nae lawrjmr aqyawf nae yarmyaq myaq taq-euq garkhanr bae maqcan ni lawr nar aqdui ha yawkhanr yawf par can ir nar aqdui ha yawqha yawqha yarmyaq yarmyaq beu, yawqha yawqha yadeuv beu. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Miqyaer lafkhoer Miqyaer bae can tae nar aqjox-aer paq nga, yarmyaq myaq laer dur nga lawr. Miqyaer bae tae yarmyaq myaq nga lawr. Yarmyaq myaq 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 ir nae aqdui ha tiqnan can ngae yawshar beu-a lawr. Aerkhawf aqdui ha tiqnan yawqha yawqha nuinoeq yawqha yawqha yasiq tsawrganr bae ghoe-awr nae canlar ngae tiqjawr, yawqha yawqha yarmyaq myaq myaq ya can gar dur mae lawr. Aqjeq mirnae nga nar, yawqha-euq ghovshaw nya jeq ghoe mirnae lawr. Nar teumirnae yawqha yawqha yarmyaq myaq myaq can teu-aq, Sanqpaq Yeqsur myaq-awr nae can tae nar maqtser khawf doerdoer-a lawr. Arnav doerdoer maqsiq-a lawr. Aqjeq mirnae nga nar yarmyaq khawf yarmyaq, yarmyaq myaq myaq garma khawf maqmawr gar bae maqsiq lawr. Maeqhu paw yarmyaq myaq ir nar dovkawf jav-eu maqsiq lawr lawr. Bar ghaqlawq jav, ghaqjir jav maqsiq lawr. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur bae can tae-a lawr. Arnavni saq khawf Sanqpaq Yeqsur bae can tae nar, aqyawf aqdui ha bae yawdoer muiq-eu daeqgar bae sheuq-iq mae laer jan maqdeq-a lawr. Iqnyir dawr aqdui ha laejae tsaf ma-a lawr. Nyiq jeq tiqjeq-a lawr. Aqdui ha tsawrhaqzaq siqnya paq-ir-eu nyiq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga aernar, aqdui mirtsaq-anr yawmuiq-aer ya uvlanr-eu Miqyaer sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer aqdui khawf ya sheuqghae mae. Miqyaer yawdoer sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghae-eu Miqyaer pyeuf-a lawr. Yawdoer muiq-eu sheuqghae-eu ghaq pyeuf-a. Nar teumirnae aqdui ha khawf yawdoer yawmuiq-aer ya uvlanr, yawmuiq-aer ya sheuqghae mae lawr. Uvlanr-eu laer aer gar nae uvlanr hawr sheuqghae-eu aer-eu teu-aq, aqyawf jeq-awr hawlar ngae ghawqmya jav-a lawr. Uvlanr-eu, uvlanr-eu aernar, tsawrhaq bae khof lawf khawf uvlanr jav nga lawr. Tsawrhaq khawf uvlanr khawf jav. Maqngeur nar khawf mrmyawq, aqdui ha javluf mrmyawq, keuqkaq kharngeur-eu jeq pyurshuir maqaer, aqgeu jeq maqkaq. Aqdui ha javluf teu aqdui ha-euq maqngeur de-a lawr. Aqdui ha javluf teu Miqyaer-euq-a lawr, Miqyaer nae bifnaeq laf. Aqdui ha khawf yawmuiq ya uvlanr tiqjeq mae-a lawr. Nar tsawrhaq maqaer, nar hawlef nar khawf aryamq-a lawr, aryamq maqngeur nar lavsawq kharngeur jeq lawr, uvlanr luf-eu lawr. Aqdui ha uvlanr aer ngae tiqjawr tsawrhaq taef uvlanr luf maqngeur-a lawr. Aqdui ha javluf khawf aer geuf mae-a lawr. Pyurshuir jav maqngeur nar lo jav-a lawr. Yawjeq maqjeq ngar lo jav lawr nar, tsawrhaq tiq ghaq narlar gar ngar maqtawq ha-ir lawr nar khawf toer tiqjeq aerlef nar, aqdui ha lawr uvlanr luf-eu khoer maqzmq poeq nga lawr. Aqdui ha ya-eu sheuq ya uvlanr taq-eu khoer maqzmq nga lawr. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu khoer lawr. Nar teumirnae irkanr bawjawr tsawrhaq deuq aqgeu jeq uvlanr luf-aer lawr. Tiq ghaq paq nar nar, yasiq tsawrganr uvlanr luf maqsiq lawr. Tsawrhaq bae uvlanr luf nar, tiqjeq tiq ghaq tirghaq uvlanr jeq maqngar jav jeq khoer maqdur ler nga lawr. Aqdui ha uvlanr luf khoer yawmuiq-aer uvlanr luf ma laq, yawmuiq-aer zmq poeq luf ma laq laer bi sharnoeq caw mawf mir-a lawr. Aqdui ha dmq beu nya nar khawf, dmq beu caw naeq, dawqshar shar gar beu caw naeq, dawqshar shar nya nar khawf, dawqshar shar caw naeq laer lawr. Aqdui ha kharjanr nya jeq aqdui ha uvlanr luf-eu khoerjeq yaer yumq poeq nga lawr. Aqdui ha laejae ma lawr. Nyiq kawv tiqkawv gar nae nyiq toeq smr-a lawr. Nyiq toeq smr aqjox aertaq nga aernar, Miqyaer aqdui-anr uvlanr-awq laer khaer-eu mirnae aqdui yamr-eu mae-a lawr. Teu Aqsur baq ardanqbae nae aer-eu lawr, ngar aqjox khawf maquvlanr laer, aqjox khawf maqsheuqghae, aqjox sheuqghae tsawrhaq maqgeuf laer noeq ma lawr. Maqsheuqghae nya, aqjox khawf maqsheuqghae laer, sheuqghae garkawv jalar nar arlawr ngar noeqshaq saef lar mir-a. Khoer sharnoeq lawr, yawqhar yawqha nyaef suf-eu lawr, aqjeq mirnae ngar nar aqjox uvlanr laer teu, aqjox sheuqghae laer teu laer, yawqhar yawqha nuima bae, nyaef suf nyaef suf-aer nuima paer paer, yawqhar yawqha nuima paer paer lawr, maquvlanr nya nga laer nuima paer-eu lawr, aqyuif nyir deuq. Irkanr bawrjawr tsawrhaq deuq ghae haw maqsiq-a lawr, yawqhar yawqha nyaef suf-eu lawr. Ngar nar yawqhar yawqha yawqhar nyaef suf nya, aqyuif nyir deuq-a lawr, aqjeq mirnae nga aernar, mrpaw-eu maqnga nar, teudeuq teu nar maqmyaq nya-a lawr, yawjeq majeq tiqjeq paq tanqpuq lar ngae tiqjawr, maqmr nya lar ngae tiqjawr, maqnoeq dov coer ngae tiqjawr, arnavni nyaef suf maqsiq-a lawr, yawqhar yawqha ghaq lawq-awr bae lawr, ghaq baq baq-aer maqdov lar coer ni keuvni, tawv laer hmq nya pov noeq lawr, noeqkaf noeqshir taq-a lawr, hmq nya pov lawr. Yawjeq majeq tiqjeq paq ngaq nuima bae tanq ciqtuv lar ngae tiqjawr, khoerkawv taef noeq lawr, khoerkawv taef hawtsov taq mirnae, khoerkawv taef noeq taq mirnae, baq gar byov nya, aqyuif nyir deuq. Ghaq lawq lawq ma, baq keuvni gar byov nya. Nar teumirnae, ghaq doer doer nae mae-a lawr, khoerngae, gaq-anr ngae tiqjawr lawr nar, arcuiv par-aer kov laeq mr-a lawr, ngar dzeurlaf-eu smr siq siq-eu lawr, ngar arnavni ghaq baq maqsiq-a lawr, garkawv ngaq bae arcuiv javlar-eu lawr, ghaq baq baq-eu khoer ghaq lawr bae jawr-eu khoer lawr, arnavni baq maqsiq nya deuq, ghaq baq baq laer-a, khoerngae khaq lawr aerkhawf, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma-a lawr, teugar jawr-eu saqlaq saqma deuq lawr, ngaq-anr bae ghaq biflar-awr nae lawr, ngaq-anr bae ghaq biflar-awr nae, hawr oedov-a de laer lawr, teugar tiqkawv laer jaceuq taflar-awr de laer tov-aer boflef-a laer lawr, tov boflef-eu khoer nar ngaq-anr bae ngar tiq taef jawr maqngeur nya laer, ngaq teugar jawr-eu saqlaq saqma deuq khawf ngaq-anr gaqluf nga laer, ngaq bae dawqluf nga laer tov-aer laqkhaq caer lar nya lawr. Nar teumirnae laqkhaq caer caer khawr ma-aer laeqhmq ma-a lawr, ghaq baq khawf lawr, khawr ma-aer laeqhmq-anr nae ircuf jeq-anr nae khawr ma-aer oedov ma-a lawr, cawq ngaq bae dawqluf nga ler lawr. Nar teumirnae ngar jawr paq nga nuisiq lawr, ความรู้สึก lawr, siqlar-eu khoer lawr, ngar teu hmq-eu ความรู้สึก maqsiq haw-a. ความรู้สึก aernar, ความรู้สึก aernar, siqlar-eu khoer lawr, nuima bae siqlar-eu khoer, gaq-eu khoer teu nar bae, dzeurlaf-eu khoer ngae nan lof-aer teu nar ไม่เคยสัมผัส lawr, maqpuq haw-aq lawr. Navlmr bawq ni ngaq-eu khoerngae nan lawr nar gaq-eu laqkhaq caer-eu lawr, noeqtmq jeq javlar nya. Tsawrhaq nae bifnaeq-eu noeqtmq jeq lawr, hawr-eu Miqyaer nae bifnaeq-eu noeqtmq jeq nga nae aerkhawf, aqjox-aer paq nga tsawrhaq nae lawr, tsawrhaq nae teunav ni ya-euq gar teunav ni maqya haw-a lawr, lmr bawq ni laqkhaq caer-eu khoer lawr. Nar teumirnae aqgar keuvni haw siq-ir nga aernar yawjeq majeq zaq lawr, zaq tiq ghaq ghaq baq baq maqngeur nar tiqjeq paq ghae gar aqma aqda tov-aer ghaq bif-ir tov-aer laqkhaq caw caer tov-aer ngaeqcawq lef-ir-eu teu-aq, aqyawf har bae yawkhaer ghaq laqkhaq caer jeq nga laer tov-aer siqlar nya-a lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr. Arciv ircaf ma lawr, maqpar irkeuv nya jeq nga lawr. Nymr cif nar aqgar irkeuv nya maqsiq-a lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar nymr saqlaq ma, aqnyir saqlaq ma ardeuv khawf dawqluf-a lawr, iqbax yaeflaf bae keuvle nar khawf aqnyir saqlaq ma ardeuv maeqlar maeqcaf lar-a lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr. Oke-a lawr, aqyuif nyir deuq, ircaf ma-a lawr. Tiqkhaeq siqde-a lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr, tiqkhaeq siqde-a lawr. Ganr tiq gardov ngaq-a lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr. Oe ma lawr, aqyuif nyir deuq. Dawrma dae ha ircaf ma lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr. Aryamq maqbi smq mir gharduq. Nyiq kawv tiqkawv gar nae nyiq tiq smr ma lawr, nyiq tiq smr ma lawr. Tiqpov bar gui ma de-a lawr, garkawv nyiq tiq smr nar, aqjox taq ngaq-aer nar, Miqyaer-anr aqdui-anr uvlanr-euq laer khaer-eu mirnae, aqdui mrnya mae-a lawr. Teunar deuq ha bae yawduq bi baw lar-anr laer nga-a lawr, aqyuif nyir deuq-a lawr. Nar, geufcaf ma lawr, aqdui maqmr nya-eu jeq-anr mr laer Miqyaer maqkhaer-a. Aqdui taef-aer maqmr nya khawf, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nar mrnya-eu mae-a lawr. Pirlirpiv deuvma 4 deuvyaq 13-a lawr. Miqyaer mae-a lawr, aqyuif nyir deuq. Nymrcif aer ma lawr, nymrcif lawr, nymrcif tov-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu nae ghaq yabif lar-eu teu lawr, tiqkawv lof-aer yaja sawr lar-euq teu pardmq teu dmq tafler-awr nae lawr. Ardanqbae nar ngar khawf noeqmaq bar, janrnya mae laf laer lawr. Ngar janrnya mae laf laer lawr tiq ghaq taef-aer, aryamq yur nya mae laf laer toer noeqmaq. Aerkhawf, Jarlif teudeuv aer lof-aer lawr, ardeuv ha maqmr nya jeq khoer mr laer Miqyaer maqkhaer-a lawr. Ngar khar ghovshaw nya-eu lof-aer, ngar khar ghovshaw taq lof-aer khoer ja nar, khoertav Miqyaer naf jav mae-a lawr. Teumirnae, mirnae hmq nan khawf aryuif tiq ghaq nae ngaeqcawq-aer lawr. Aryuif khoerghaq nar maqmeuq jawr-a lawr. Aqyawf-anr bae ghaq bif-a lawr. Aryuif khoerghaq bae ghaq bif. Aqjeq laer ghaq bif nga nar, jawrnan jawr oeq nan ngae nan zaqguq aryamq lawr. Zaqguq aryamq bae oe-aer nae cawqcawq taflar maqngeur ma-aer lawr. Sarkir khamq lar maqaer lawr. Nar, aryuif Ngaq nae nawr jawr nae, ngaq khawf nae lar mae, ngaq-euq guiqjeq-eu dawqtawv byovjir. Ngaq guiqjeq-eu saqkar maqngeur. Ngaq Miqyaer-euq zaqma. Ngaq guiqjeq-eu saqkar maqngeur. Ngaq Miqyaer-euq zaqma. Sarpaeq ma arlawq, nyiq nyir deuq arlawq. Baefjir nga arlawq, baefjir nga nyiq nyir deuq arlawq. Iqbax ya sarpaeq ma de arlawq. Maqsiq caf taq mirjav mirnae gaqkhav nga arlawq, nyiq nyir deuq iqbax sarpaeq ma de arlawq. Jawrluf maqsiq arlawq, nyiq nyir deuq arlawq. Jawrluf paq arlawq, nyiq nyir deuq arlawq. Iqbax sarpaeq ma de arlawq, nyiq nyir deuq. Yawmuiq nya de jeq arlawq, nymr, iqbax sarpaeq ma de nyiq nyir deuq arlawq. Aqnyir nyir deuq, yaer paq nga. Aqgeu pu geu pu jawrluf maqsiq arlawq, nyiq nyir deuq arlawq, garjawr nae hawluf maqsiq arlawq, nyiq nyir deuq arlawq. Nymr tiqgar taq ir siq de arlawq, khawr nawr ba, yaeflaf byanlar nar, saqlaqma, aqnyir saqlaqma ardeuv oe arlawq, aqnyir saqlaqma ardeuv oe nar ardeuv ha nae ghaq biflar arlawq, nyiq nyir deuq arlawq. Irba ghoeqlaf keuvni yajawr caf paq arlawq, nyiq nyir deuq arlawq, ghoeqlaf keuvni lawr. Teumirnae tiqgar taq ir de arlawq, nyiq nyir deuq de arlawq. Ardeuv ha jawr caf le ma arlawq, nyiq nyir deuq arlawq. Aryamq maqbi smq ir gharduq arlawq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ir ma siq de, nyiq nyir deuq. Siq de arlawq, nyiq nyir deuq de. Iqbax sarpaeq ma de arlawq, nyiq nyir deuq arlawq. Guicaf ma de arlawq nyir deuq. Aqsur nar aryiq tiq ghaq garkawv jaluf gar nae arlawq, aryiq tiq ghaq garkawv huiq ter jajir ma de arlawq, aryiq tiq ghaq khoerghaq garkawv jajir ma arlawq. Aryiq tiq ghaq khoerghaq nar maqmeuq jawr arlawq, maqmeuq jawr khoer aqyawf bae cawq-iq arlawq, teugar bae tiqkawv laer oe nae tiqshawq taflar-awr arlawq, maqmeuq jawr arlawq, aryiq ghae na lawr nar, ngaq ha naeq-aer Miqyaer ghoer mr-eu zanqghof aryamq bae tiqkawv laer tiqshawq taflar-awr laer kur cawq-iq arlawq. Nar aqyawf aer nar nar, maqngaeq banq nya maqngaeq nya nya laer arlawq, aryiq khoerghaq nar yawkhav-aer aqyawf maqnga, yawnya arlawq, aryiq khoerghaq nar yawkhav nya arlawq. Iqbax sharpaeq ma de arlawq. Nar, ngar khawf ghaq bif ma, aqdui ha kharjanr nya jeq janr nar ghaq mae laer lawr nar, yawjeq majeq tov-aer khurcawq tov-aer khurcawq teu maqyaef maqyaef maqngeur laer lawr, maqyaef maqyaef maqngeur tov-aer Miqyaer tiqjeqpaq aqpyar jav mirnae khurcawq-eu jeq keuvle taq paq laer aernaeq nar teumirnae, aqdui ha mrnya jeq mr nar khoertav-aq Miqyaer naeq ya bijav mae laer aernaeq ma arlawq nar teumirnae, teumirnae aqdui ha tiqkawv aerlof-aer lawr. Pirlirpiv deuvma 4 23 aerlof-aer lawr, aqdui ha mrnya jeq khoer Miqyaer bimr taef mae arlawq, aqdui ha maqmr nya jeq-a bae Miqyaer maqbi mr-a arlawq, yawqghaq navluf. Teumirnae tiqpov nav maqmr nya nya laer ngae tiqjawr, yawqpaw yawqbae parbi haw par mawf nya arlawq, maqmr nya maqngeur nya laer lawr. Mrnya-euq mirnae bimr jeq nya laer lawr. Kharmr nya khoer yamr nga nae arlawq, kharmr nya khoer yamr nga nae keuvle nar lawr. Nar teumirnae tiqpov nav nar, maq laer maqngeur, janr ma laer ya aerlar nya arlawq. Jeq mirnae nga aernar tiqpov nav nar Miqyaer-euq guiqlanq khoer aqgeujeq narkhan baw javlar la, aqgeujeq guiqlanq ya maqsiq la laer tov-aer lurlar paq-ir arlawq. Jeq majeq teukawv nae ghaqler lawnmr-aq jeq, Miqyaer jeq guiqlanq bif-a ler laer lawr, teukawv nae ghaqler lawnmr-aq Miqyaer jeq paq aqjeq paq aer ler ghae paq ler laer lawr. Khoer guiqlanq khoer lawr, garkawv khoer maqngeur aerkhawf, garkawv khoer ghaqler-awr nae zalar ler ghae khoer hmq bae hawtsov-ir nar lawr, ghaq yalar nya arlawq. Iqnyir dawq yawjeq majeq, yawjeq majeq nymrcif ngar maqjanr nya nya laer taef-aer nar lawr, laer maqjanr nar lawr. Aer, aqyawf myan janr nya lar nar iqnyir dawq nar, irkanr paw jawr-eu nymr-aq aqdui ha teugar bae haw tiqkawv lof-aer hawluf teu-aq, ghawqmya gar hawluf mirnae lawr iqnyir dawq nar, aqyawf ha tiq ghaq paq nar nar ghaq baq luf gar ghaq zalar lar nar, arnavni meuq nga arlawq. Tiq ghaq taer khawf ghaq zalar nar khawf yawkhav meuq mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar tsawrhaq-euq saflar tiq saflar taer khawf yawdoer poeq arlawq. Nar teumirnae aqdui ngaq ha-eu tiq media teu online hmq teu mq nae janrdov teu-aq tiq ghaq taer khawf khawf janr ma laer lawr, janr ma laer tov noeqcaev taq ma arlawq. Ngaq ha yawqghaq navluf arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaq-euq saflar tiq saflar taer khoer khof nya khawf, yawqjeq yawqnav maqtser-aq poeq jeq jeq mae arlawq. Nar teumirnae ngaq ha ghaq maqbaq arlawq, tsawrhaq armyav ghaq khawf khawf ngir arlawq. Aerkhawf haw-eu yawmyav haw nar yawmuiq taef arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lawr, aqkhaqzaq huiqlar manrlar ni gharduq lawr, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni gharduq tiqkawv lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf mirnae yawmuiq mae arlawq. Aqsur nar smr bae maqgeu jir nga arlawq, smr bae maqgeu jir nga arlawq. Pargeu caflaeq nar yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr nae sheuqghae ni, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu tsawrhaq bigeuf-eu laer baenaeq laf-euq mae arlawq. Aqsur aer-eu arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeq dzaq bae uvlanr-eu jeq jav arlawq. Pyurshuir uvlanr maqngeur nga laer, tsawrhaq bae-eu tov-aer บริษัท tov-aer uvlanr maqngeur nga laer, aqdui ha mrmyawf kharjav-eu maqngeur nar khawf, aer-awq aryamq arlawq. Yawqghaq navluf aryamq jav arlawq, aryamq uvlanr teu, aryamq uvlanr teu, yawkhav yaer huiq-a arlawq. Iqnyir dawq aryamq teu pyurshuir maqaer, aqgeujeq maqaer, aqdui ha uvlanr luf-awr nae aqdui ha javluf-eu teu lawr, aqdui ha arnavni zmq poeq laer bihaw sharnoeq khawf mawf mir-a arlawq. Aqdui ha javluf-eu khoer arnavni zmq poeq, guiqlanq arnavni zmq pyeufluf le lawr, Miqyaer nae bi uvlanr taq khoer lawr. Iqnyir dawq nawq-eu ngaq-eu daefzir khoer khawf aqdui ha-eu maqngeur-a laer aertaq arlawq. Iqnyir dawq aqjeq mirnae nar Sanqpaq Yeqsur yawcaev teu jawr-a lawr, nawq-eu ngaq-eu daefzir aqcawq bae yabif khawf yabif peular mae arlawq. Iqnyir dawq arlawq, aqjeq mirnae nga aernar aqdui ha-eu maqngeur-a, Miqyaer-eu pyeuf jawr-a arlawq. Iqnyir dawq aqdui mirnae laqkhaq caer mae arlawq. Nymrcif nar ardanqbae ghaq khawf yapyeuf lawr, ardanqbae ghaq yapyeuf lawr-aer guiqlanq ardanqbae ghaq khawf yapyeuf yaya taef-a laer jan ma arlawq. Nar teumirnae laqkhaq caer mae de arlawq. Saqlaqma, aqnyir saqlaqma ardeuv nar dawqluf mae arlawq. Aqnyir mar mae laf geular nga, maqbi oe siq arlawq, aryamq maqkeuv lar nga siq arlawq, oe mawf khawf arlawq. Oe tser khof peu bi lar nga iqnyir dawq, ya ir laer nga arlawq. Nar teumirnae arcuiv ircaf maqsiq arlawq iqnyir dawq arlawq. Teutaf taef-aer jawrjir nar khawf ghaq ma arlawq, teutaf nymrcif lawr, teutaf taef-aer jawrjir nar kar nar jawr par jawrcaf le ma arlawq, tiqkawv laer par jawrgeuf caf le ma arlawq. Par gui caf le nar, sawqdeuf hawr-eu yawshaef pyeuf-eu arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuryaq 13 nae 16 arlawq. Nawq-eu ngaq-eu daefzir teu sawqdeuf hawr yawshaef pyeuf-eu mrmyav ba nar aqgeu jeq yawr aer paq nga. Saqdeuq hawr yawshaef pyeuf-eu aqjox pyeuf-eu laer laer noeq-eu lar ma nga. Tsawrhaq pyeuf-eu saqdeuq aqjox par pyeuf-ir nya laer lawr. Tsawrhaq pyeuf-eu saqdeuq hawr yawshaef aqjox pyeuf-ir nya laer noeq lar ma nga nar nar, aerkhawf yawjeq majeq dawq pyeuf-a lawr, yawjeq majeq saqdeuq hawqnyoer janr lawr, saqdeuq maqjav nar khawf maqkuir-a lawr. Nar yawshaef, nar yawjeq majeq yawshaef maqjav nar khawf, mirtsaq khoertav teu yawshaef maqjav nar yawjeq-anr lof maqdaef nya de lawr, yawshaef maqjav nar yawjeq majeq jeqzaq maqaer, tsawrhaq maqaer, maqngeur nar khawf arbawr maqaer, yawshaef teu baqda mirnae ghawqmya jeq muiqlar nga lawr, yawjeq majeq arbawr lawr nar, yawshaef ghoe-aer jar lavpyeuf lavpyeuf-aer dzaq nga lawr, arbawr lmur lawr, hawpaf hawlmur lawr. Nar tsawrhaq khawf aqdui ha-euq pyuq laer nga lawr, aqdui ha-euq mawrdo teu khawf uqshawq paw uqshar lmur lawq-ir lawr nar khawf vitamin nya nga lawr, aqdui ha bae mawrdo muiqlar jeq lawr uqshawq lawr. Nar teumirnae yawshaef pyeuf-eu hawr-eu saqdeuq pyeuf-eu teu tiqjeq mawrlar nar, aqgeujeq mawrlar nga aernar, uqdzan lawr, uqdzan sheuqghae-eu ghaq laer lawr, aerle nya nga nae, hawr-eu yawkhaer aqyaer huiq-eu loq-eu poeq-eu ghaq laer mawrlar nya lawr. Teugar yawshaef hawr-eu saqdeuq laer teugar bae hawlef ngae tiqjawr, yawkhaer poeq nga, yawkhaer loq nga, yawkhaer maqjav-eu maqgeuf nya nga laer lawr. Teu mawrlar nya lawr. Nar aqdui ha mirtsaq-euq saqdeuq hawr yawshaef pyeuf laer aer-eu aqdui ha yawkhaer navluf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a de lawr nyir dawq. Dzaqdzaq dawrdawr saqdeuq maqdawv nar maqkuir-a lawr, sheuq-aer deuq ha aer lawr aer lawr. Nymr lafkhoer yawshaef maqbya nar maqmawr lar-a lawr, yawshaef maqbya nar maqmawr lar. Yawshaef aer teu ghawqmya jeq bae ciqcaev nya yawshaef aer lawr. Yawshaef nar tsawrhaqzaq nar Miqyaer maqjan lar maqngeur nar tsawrhaqzaq teu nar iqbax lafkhoer jawr deuq nar yawzanr lafkhoer jawrluf laer aqbar teu mawrlar lawr. Yawshaef teu nar garma bimawr lar lawr. Aqsur danqbae nae aer lof-aer garma maqmawr lar, aqyanr ciqni ghae nar aqgeujeq nawq maqsiq ceq ma micaer nawq nawq kaq nawq kaq-aer nawq nar nawq nar can maqsiq-a lawr, maqmawr nya mirnae lawr. Nyiq deuq nar teumirnae yawshaef lof-a lawr. Aqdui ha yawshaef lof-a. Teumirnae Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq aqcawq ha khawf yawshaef lof-a. Teumirnae nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer yawshaef hawr saqdeuq pyeuf-eu aer lof-aer aqdui ha yawshuif ghae ir-a. Yawshaef yabya naeq ir-a lawr. Nyiq deuq lawr. Aqdui aqcawq-anr guiqlanq yapyeuf-awr yawshaef yabya naeq-euq mae. Pawrluv ghovshaw-awr mr-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr guvkhar za nga laer ngamaf siqnya-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr maeqdui duiluf ma. Arlawq, Sanqpaq, ghaqkhaer Pawrluv arlawq, ghaqkhaer Pawrluv ghovshaw nae aqyawf maeqdui duiluf ma jeq arlawq, Miqyaer guv-awr nae maeqdui duiluf ma laer nga arlawq. Nyiq deuq, nar teumirnae nymrcif lafkhoer nar ngaq aryamq nar khawf, teumirnae taef baf arlawq. Nyiq deuq arlawq, jeq mirnae nga nar aryamq tsaqlar nga arlawq. Saqlaqma, nyir saqlaqma, burdeuv naeq yawqmawr dzoer ma arlawq. Tiqgar teu irsiq de nyiq deuq arlawq. Khawf nawr deuq ha dawqcar tiqbymr narhaq nae, aqyawf nga, dawqcar tiqbymr narhaq nae nar, par-eu ma arlawq, par ma arlawq, ghaq jasawr lar ghaq par ma arlawq. Nyiq deuq arlawq, nar teumirnae nymrcif lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer teumya kawv yangaeq cawq yawqghaq navluf bae ghaq zalar taef-a laer, tiq arcuiv, aqyawf nga, tiqjeq dzaq maqnga nar tiqjeq dzaq-anr bae, tiqghaq arcuiv arcuiv lawr nar khawf yalar taef laer jan ma de arlawq. Teumirnae nyiq deuq arlawq, laqkhaq caer mae de arlawq. Nymrcif nawq ha nae yamawr dzoer-eu arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar ngaq-euq aryamq nar, jir maqde arlawq. Nyiq deuq arlawq, aqyawf nga, ardanqbae mir mirnae lawr, toer dzanr ardanqbae mir mirnae arcuiv yawkaf yawshaer tov ghae lar nar khawf iqbax sarpae maqde. Nyiq deuq arlawq, lavtsaq lof-aer lawr, arcuiv maqlon law-aer nga arlawq, arcuiv maqyaef ler nga siq arlawq. Nyiq deuq nar teumirnae, aqlawq lawr lavyaef maqde arlawq. Teumirnae dawqcar tiqbymr narhaq ma de arlawq. Nyiq deuq dawqcar tiqbymr narhaq nae nar, arghaq par ma de arlawq. Nyiq deuq de arlawq, yawqha navluf bae Miqyaer bosav de. Nyiq deuq de, ngar nar khawf teumya taef maqde arlawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma, yawnyir deuq-or arlawr, yawf laqkhaq caer mya de, tiqkawv lof-aer yamawr joer-euq lawr. Ngar mae aqter tawq laf-awr. Arlawr, heupov hawr-eu ardanq bae pov laer nga. Tiqjeq heugar bae laf-anr nar beu ardanq bae pov maqngeur nga lawr-awr. Kuqbyan-anr caev nar nya aqyuif aqnyir deuq-a. Heugar laf-anr nar ardanq bae pov maqngeur khawf ni heupov nar bae, heu รายการ yawshuif laer aer nya nga lawr nar khoer, heu arcuiv jeq juq ya tov gaq lar. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de arlawr. Gar bae nymq-mr hawluf-eu lawr, nymq-mr hawluf-eu taqgui siq de. Tiqghaq taef janrluf mir-a aqyuif aqnyir deuq. Aqjox-aer nya aqyuif aqnyir deuq jawrshar dov mya lor, jawrshar dov ma, dov lar khawf dov mya de laer khawf aerkhof laf nya taef-a nar, aqjox ghae jawrluf le, COVID, guipur baenae COVID lufmur laf-anr jir-euq lawr maqsiq-awr. Hawrjeq nymq nar beu COVID teu ghawqnar ni lavbaf taq nga lawr ngeur mae laf. Yaerdawq khawf nymr khawf ni ngeur mae aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawr. Dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae nan iqnan nar beu วันจันทร์ nga, iqnan วันจันทร์ par ngeur ngae siq, iqnan วันจันทร์ nga lawr nar, dzeurlaf-euq วันเสาร์ ngae nan lawr aqyuif aqnyir deuq. Awqshoe saqlaq deuq lar aer lawr maqsiq. Aerkhawf ni วันเสาร์ ngae nan dzeurlaf ngae nan, hawrjeq zaq lawr, zaq sanqbof dzaw ir-euq lawr aqyuif aqnyir deuq, aqyawf ha sanqbof dzaw ir gar, aqyawf ha-euq sanqbof dzaw nymr baenae jawr-eu cawq deuq lawr, COVID tif nae ghoflar-euq mir, khoerdeuq COVID tif mirnae เสี่ยง nae lawr nar khoer tif ler nga nar, nymq oeq ghaq byanni, oeq ghaq byanni laer nya nga iqnan โรงแรม baenae กักตัว ir mae aqyawf ha jir ni-euq. Dawqcawq puq ma de arlawr. Dawqcawq puq ma, aqgar gar jawr nae hawluf maqsiq. Heu nar yawshuif laer ghae-eu jeq nga de arlawr aqyuif aqnyir deuq arcuiv, ngaq-euq jeq nan yawcav nga-awr. Saqlaq deuq iqlar nae janrnaeq yaf nga. Heugar bae yahaw nya aqyuif aqnyir deuq iqbax sarpyaeq ma. Hawr-aq กล้อง nar bar jav laer lawr gardeuq nar computer gardeuq jav nae par haw mir nya. Aernar tersar tiqjeq siq, kuqbyanq arcuiv nar nya, kuqbyanq lafkhoer paw lawr, kuqbyanq kuqsur sur laer tov lof ghae nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Nymq-mr arjeq par mir ghae-aer maqsiq-awr, tiqjeq arkhof ni taqbyav maqbyaf gar, arkhof ni taqbyav maqbyaf lar siq. Arjeq aqkaf par ngae lawr, tov lof ghae khawf ni arcuiv แบบ mawrdo maqsar maqsar ghae khawf ni jav jir mya. Miqyaer bosav de nar, taqnoeq shaq de-a, eu de, guiqlanq ma de arlawr. Guiqlanq ma, guiqlanq ma, aqgar gar jawr nae hawluf maqsiq aqyuif aqnyir deuq. Nymrcif nar ngaq-euq โดยเฉพาะ laer nga lawr, ngaq-euq โดยเฉพาะ yawqjawr navluf lawr, yawqjawr navluf, jawrnan jawr-eu tiqnan ngae mir, tiqnan ngae mir laer ya aer nga lawr. Naqli yaeflav geuq-anr, yaeflav geuq-anr byaer nar, naqli yaeflav-anr nae, danqbae-anr nae lawr, ardanq awqcoe nar beu, saqlaq deuq iqlar mae lawr, naqli shiflar-anr nae danqbae nga yawq, tiqghaq 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง laer tov lof baef taq-anr nae janr-eu ma. Ok. Ok. Dawqcawq puq ma de arlawr. Ngar nar, tiqjeq ngar yawqjawr navluf aqyawf tiqjawr taef janr maqngeur. Tiqghaq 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 tiqjeq janlar maqdur ler-a. Ngar nar, nymrcif nar lawr, tiqjawr tiqjawr laer, tiqjawr tiqjawr-aer paq-aer mya aqyawf jir deuq gar tiqghaq taef janr mir ghae-aer jeq ya, tiqtaer nya le laer, tsar-awr jaceuq ngae, tsar-awr jaceuq khawf ni jav laer lawr. Ngar ma ngar รายการ heu janlar-eu lawr nar, tiqmir aqnav แบบ ความคิด nuinoeq noeq-eu khoer, heulof-aer garkawv tafler nae janlar, hawr nae tiqmir aqnav nar แบบ yaerbof ardeuv tiqdeuv yur-awr nae ghaq yurgeuf lar laer tov janr ma. Nymrcif nar, yaerbof ardeuv nae danqbae ma aqyuif aqnyir deuq. Hawrjeq, aqjox-aer paq nga. Maqle tawf jav gar dur jav-eu beu. Teuqtaer nya le aqyuif aqnyir deuq. Ok. Uqduq tanq ma, Miqyaer bosav de-awr uqduq tanq ma de-aer lawr. Ngar tsawrmyanr khawfni ya aer paq-awr, mar-iq aer ma-awr peuq-aq, yawshuif anrlar-euq khawfni jawr-eu pawm. Dawqcawq puq ma de-aer lawr, ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv laer kur ma. Aqjeq arcar nar khawf ghoeqmaer ma ma de. Aqsurghaq ghoeq maer ma le laer khawf tiqpov aerlaf nya taef-a. Ngar jir ni aqyuif aqnyir or, ngar jir aqyuif aqnyir jawr nga laer hawmawr ya paq lawr aqyuif aqnyir deuq. Tiqjeq ghoeq maer nar-aq, yawpaq nga teunav nar maqya mawr nya le. Ngar yawqha sharnoeq-aer ma aqyuif aqnyir deuq heu ghoeq maer guq teu yawkar maqya mawr nya. Aqsur aqsur-aq jawrluf le, aqgar jawr nae hawluf le laer khawf bof laf nya taef-a. Aqkar nmr yaerbof tiqdeuv yur-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Gar bae comment tiq-aer haeq yurdav aqyuif aqnyir deuq de. Ngaeqcawq nya mae aqyuif aqnyir deuq, hawjeq aqjeq narhaq mawf nya laer khawf narhaq nya mae de. Narhaq luf ma de jeq. Euq de guiqlanq huiqma de arlawr. Aqgar jawr nae narhaq luf le laer bof lef nya mae laf aqyuif aqnyir deuq. Nawmaf aqkar sanqbof bof gar yamawr ngae lawr ngaq bae nae, aqjeq nga aernar, wow laer ghae nya ngaq bae, aqjeq mirnae nga aernar, aqkar sanqbof bof nya-eu teu lawr, yawkhav-aer maqjawr-a siq. Ngeur mae laf aqyuif aqnyir deuq, ngar aer tsaq mae-a. Pawr-aq, aqkar sanqbof khawfni ghawqmya jeq-aer teulof-aer bof nya khawfni jawr mae lawr, aqkar khanqgmr sanqbof nga laer-aq, arcuiv beugar-eu laer, tiq mirkhanq tiq mirkhanq-anr yuf heu arcuiv beugar mae. Aerkhawfni bof lef-eu yamawr nar-awq lawr, nuima bae, nuima tmq lar nya, nuima tmq lar nya laer tov ya aer nga. Pawr-aq, hawjeq lawr, bof nya nga laer haw. Narhaq luf ma de jeq. Aqjeq-a, hoqyoq-anr jawr nae hawluf ma de. Wa, hoqyoq, hoqyoq nar, khoerhoq mae awr lawr. Ngeur jeq mae, khoerhoq jeq mae. Pawr-aq, awr jeq tiqhaeq tiqhaeq myanlar-euq mya laer cancan-aer maqya can khoer lawr. Christmas jav nar beu laer oe oe-aer tiqhaeq maqkaq oe oe-aer can ma lawr nga ma lawr awr lawr. Khoer maqya oe khoer myanlar-euq mya. ตั้งแต่โควิด lar anr-eu taf nar, khoerngae ngaeq-aer myaqlar-eu taf nar lawr, khoer maqya can myanlar-euq mya. Tiqjeq bae, danrtav bae yale dav ngae lawr, laqkhaq caer nya de aqyuif aqnyir deuq-awr lawr jeq, aqjox nga aernar, aqdui Aqkaqyaq-anr baenae lawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baenae hawmawr ngae bae, or, Miqyaer aqdui ha aqkaq-anr bae gaqluf nga laer lawr, teulof-aer ghaelar nya bae, ya hawmawr ngae lawr, nuima tmq lar lawr aqyuif aqnyir deuq-a. Heugar Facebook taef-aer maqngeur, YouTube paw khawfni hawluf-eu jawr mae awr. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawr, YouTube paw nae hawluf deuq nar, aqgar aqgar jawr nae hawluf maqsiq. Pawr-aq, aqsur-aq hawluf nga laer, ngar maqhaw nya-aer ghae-aer maqsiq. Maqsiq lar laer maqsiq lar-eu. Aerkhawf ni aer ma, dawqcawq puq ma laer aer ma lawr. Aqjeq aqkaq nga heu. Aqkaq puma-anr jawr ma laer aer geuf laf. Aqkaq puma geuqdeuq jav maqsiq-awr ngar jir-eu teunav nav-aer maqhawr jeq nya. Saqcev, awr, saqcev ngar tsawrmyanr gaq haw taef. Tsawrmyanr gaq haw taef nya. Khoergar heugar laer yawkhav-aer maqcan mirnae lawr, ngar jir ni-euq dzeurlaf ngae khof hawr-eu sanqbof dzaw jir-eu nae, yaerbof dzaw jir-eu nga lawr. Nar khoer tiqnui khof nar gar mr-eu เตรียมตัว laer heugar baenae gar mrluf pyeuf ma lawr. Aqyuif aqnyir ngaq naeq-aer aqyuif aqnyir caw tsawrhaq dur ma laf, ghoeq maer ma. Ghoeq maer ma ma de lawr. Hoqyoq-anr jawr nae, khoer yawf paqso, awr, khoer yawf paqso laer geuf jeq nga, hoqyoq paqso laer boftaq nga. Khoer yawf paqso jer, dawqcawq puq ma de. จากบ้านห้วยทาดครับ jer. ค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านห้วยทาดเนาะ ตอนนี้ saqlaq arcuiv jawr mae lawr ngeur mae laf. Tiq aqyawf ngaq-anr baenae ghaq bifnaeq laf-eu tiq ghaq pyeuf mae de arlawr. Ngar yaerbof maqdzaw le ngae nae lawr. Baqsar pyaeq ma yaeq jir deuq. Yaerbof maqdzaw le ngae nae aqyawf aqkaq sanqbof lafmur maeq maeq-aer can ngae, khoergawr yamawr ngae ngar jir nae, or, yaerbof dzaw mawf mya laer lawr teulof ghae-ar nya. Iqnan keuvni khoer-euq baqda barnae lawr. Iqnan gardeuq barnae aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yangaeq cawq yangaeq cawq jawr-eu heu. Maqyaer maqyaer maqngeur-a aqyuif aqnyir deuq arlawr. แถวเชียงรายครับ โอเค แถวเชียงราย nar เวียงป่าเป้า nar saqcaev aqkaq jer. Wow, hae aer ma ngar aqkaq sanqbof bof nya laer. เวียงป่าเป้า เวียงป่าเป้า dzeurlaf ngae, aqgeu deuq mae hawjeq law maqsiq-awr hawjeq, dzeurlaf ngae uqduq tanqnymr dav maeq lawr aqyuif nyir deuq. Maqsiq khoergawr deuq baenae jawr, khoergawr-euq Kalizaq armur pyeuf-eu maqsiq. Khoer uqduq tanqnymr car nga. Aerkhawf ni ngar maqya ir-aq aqyuif nyir deuq gar baenae khawf ni gar mr-eu jeq jav mirnae lawr, khoerngae nan ma khoer yaqdeuq baenae COVID dawqmawr nae irkanr paw laer tov tov-aer arcuiv suqsaq maeq. Nar-aq, aqgar jawrluf nga laer, noeqmawr mir-a de, noeqmawr mir-a de aqyuif nyir deuq-a lawr, ABS 36 jawrluf-eu jawrler-eu deuq maqaer ma. แถวเชียงราย aqyuif nyir deuq-aq laer nae mawfnya, arcuiv แบบ nargawr heu arcuiv แบบ byov ir nar laer khawf ya aer nga lawr, maqngeur nar awqni แบบโรคปกติ laer pyeuflar nar, yaerdawq khawf nymr lar nae guiqlanq sar taflar nya mae de-a lawr, guiqlanq sar taflar nya mae. Dzeurlaf ngae jawr baenae, mirnan laer ya aer nga-euq mirnan kaeq yawmyaq ghaq lar aqyuif nyir deuq-aq. Aerkhawf ni maqghae nya mirnan lawr aqyuif nyir deuq, ไลฟ์สด baf lawr mirnan beu saqlaq lor khawf ni irkanr bijawr nae, ไลฟ์สด nae hawhaw-aer ghaq yurgeuf maqlawr laqkhaq caer-eu daefzir tafler-awr nae hawkhof ler nya mae de aqyuif nyir deuq-a lawr, ghaq yawza lar. ฟังอยู่จาก อ๋อ บ้านดุงเจริญ โอ้ dawqshawq puq ma สวัสดีค่ะ ใช่ครับ awr jeq laer aermawf geuf mae-awr tir, aqjeq laer saqlaq teujawr khoer aer mae-awr. โอเค อยู่เกาหลี ว้าว น้องขวัญ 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 ขวัญข้าว jeq-a lawr. Aryif maqsiq, arjeq maqsiq ngar jawrgar kawq เป็นเพื่อน lef lawr mae nar, tarle nae ngaeqcawq lef nya mae de-a lawr jeq dan nar, dan ngae ngar khawf ni ngaeqkhof laf ma. Nar-aq, aqjeq nga อยู่เกาหลี tirjeq แบบ laqkhaq caer lar paq-aer ghae mae, aqduimaf aqkaq yaq khawf ni aqcawq taef-aer ma-awr jeq-a. คริสตจักรสร้างสรรค์อาข่า เวียงป่าเป้า นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ เป็นอะไร บทน่า บทสวยนะคะ Gawrjawr jir-eu saqlaq arpyawq mae lawr ngeur mae laf. Heughaq jir-eu ngar, ngaq-anr baenae sheuqghanr tiq ghaq mae, saqlaq arcuir saqlaq arpyawq teu-aer ma. Aqmyaq paw-a ngar yaerbof jawrle ngae, aqyawf ปี 3 jawr la nar ngar ปี 1 jawrle le. Nar khoer ngar aqyawf baenae อาจารย์ laer kur le. Tirjir arkhof khawf maqmyaq lar-euq siqya yawf khawf ni aer khawf ni, yawnya mae ngaq gharduq khawf ni hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf mya-a lawr. Laer nar jeq siq, maqpar ya le-anr ngae mya aqyuif nyir deuq comment tae guiqguiq jawr mirnae, aerkhawf ni bofnya mae de-a lawr. Ngar ngaeq jeq jav paq lawr aqyuif nyir deuq maqngeur nar kharnov ngar ngaeq jeq maqjav le. Aqjeq nga haeq aqkar sanqbof tiqbyan bof le ngar. Tiq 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 jer, ok, tiq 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 aernar dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma laer geuf-eu jeq nga. Ok, laejae-awq ghaq zaqlar mir-a jeq, ok, guiqlanq huiqma de-a lawr. Aqjeq laer aer geuf-a. Aryaef, arzaef laf, arzaef aqkaq pu-anr jawr nae hawluf ma. Arzaef aqkaq pu gar jav law maqsiq-a lawr aqyuif nyir deuq aerkhawf ni guiqlanq huiqma de-a lawr. Nar, khoerkhof, khoerkhof, khof khoer laer geuf-a laf. Ngeur jeq ngar, khoerkhof laer awqsoe laftav jawr nae hawluf khoerghaq dzawgeuf mir-a, ok. Aqyuif aqnyir deuq-a lawr iqnan sarkaq-anr baenae, iqnan sarkaq-anr baenae lawr aqyuif aqnyir deuq, social media ymq-eu lawr ghawqmyani myaqlar luf nga. Hawr nae maeqhu paw ngar jae nymq-mr huiqlar-eu zaq-anr baenae hawhaw-aer aer ma tir, nymq hawr daefle-euq danqbae-awr nae aqyawf ha dawq ga ga ir nya nar-aq, aqjeq ngar nar โทรศัพท์ baf mae lawr aqyawf ha. Khoer maeqshi paw arnavni pyeuflar paq maqsiq nga laer ma. Khoer baqda barnae ngaq ha รายการ heu ghawqmya รายการ janrluf ma lawr. ตัวอย่าง pyeuf-eu jeq khawf ni, ตัวอย่าง janrmaeq naeq-eu jeq khawf ni pyeuf ma. เพราะว่า social media khawf ni แบบ yaeqbawq saerlu-aer taef aqcawq nae lon gar haw, yawqha bar taef yurdav-eu laer tov lof taef maqngeur khawf ni haeq guiqlanq pyeufnya mae laer tov lof-aer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Heugar bae laf-anr laf-anr haw-eu yawqghaq navluf ghaq zalar mir-a laer khawf aernaeq laf luf nga lawr. Teu aer ma teu teumirnae aqduimaf khawf ni heugar bae taef anrlar lar mawf haw ni maeqhu paw lawr aqyuif nyir deuq nmr tiqjeq maqdzeur nya khawf ni haqngir-a, haqngir-a mir-a, teunav nar maqngeur-a. Nawr sarkir lawr, nawq-eu sarkir, nawq-eu sarkir teu kamq-awr nae video laer สั้นๆ laer janrnaeq lawr aqyuif nyir deuq. แบบ ลง hawsher nawr, Nawq gharduq guiqlanq pyeuf-eu taef-aer maqngeur. Aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr nae, hawr nae ngaeq-aer jeq ngaeq-aer heulof parya mawr nga lawr, aqcawq-awr mae guiqlanq pyeuf nga laer hawmawr ngae, aqdui ha khawfni-eu ghaq zalar de arlawr. Ok, nar ja, narhaq luf ma de aryaer-or, guiqlanq huiqma de. งาอยู่รุ่นเจริญ อ๋อ สวัสดีค่ะ Ok, ngar aryamq armyanr keuvni yuf nga gharduq nya, 12, 13 นาที comment baenae guiqgui jawr. Ok, haeq laer aernaeq mawfnya nymrcif nar, yaerbof tiqdeuv yur-anr nae ghaq yurgeuf ma yaqnyir deuq. Tiqmir tiqmir maqdur ler-a de ngar janlar-euq lawr. Teumirnae yaluf nar yaluf nae nymrcif-eu jeq janlar nga ler leu ghaq laer lawr. Yaerbof heu tiqjeq yawshawr yaerbof-a yaqnyir deuq de. Ngaq-anr baenae saqlaqma tiq ghaq nae bifnaeq laf heu lawr, heu arkawf heu lawr. Yawcar nga laf yaqnyir deuq. Aqsur-aq yawshawr yaerbof geufmawf nya laer yaerdawq khawf nymr bae jav mae yaqnyir deuq de lawr. Tiqjeq yawshawr yaerbof heu hmq, yaerbof lawqmur pan, yaerbof lawqmur pov nga lawr. Pov yaw-awq nya. Aqjeq mirnae nga aernar yaqjeq bae dzaq-eu dawr-eu garkawv maqngeur nar, jan jeq-eu garkawv-awr nae tafler-awr nae pov ma laer noeq nar lawr. Laer aqdui ha bae seur haq-eu lof-aer lawr. Heugar jaeqnan paw, jaeqnan paw lawr yaqnyir deuq. Jaeqnan paw gardeuq baenae boftaq laf yaqjeq bae yawzeu baw-eu garkawv laf, yawshawr shawr-aer daef-eu garkawv laf, teulof ghae garkawv jaeqnan paw-awr nae yaerbof ardeuv boftaq nga nar khoer laer pan ler ngae tiqjawr bae yaw-awq nga lawr yaw-awq. Arciv promote daq de yaqnyir deuq. Tiqjeq bi gui haw mawf mya, bi gui haw mawf mya de. Nar aqjeq par-anr nga siq nar, aqkaq-eu nanqmyaq gui lawr. Tov ya aer mae-aq nanqmyaq gui laer ya aer mae-aq, tawvler gui lawr yaqnyir deuq. Teulof-aer tiqjeq ngar ghawqni teunav nar maqgui nya nya. Aqda saqlaq lof yawqjawr nav bi gui mae lawr. Tser, yar, tanr laer bi gui mae lawr. Maqpar gui tsaf ma kar nmr ngar maqgui dov nya nar jawrjanr. Ok. Nymrcif nar-aq, yaerbof heudeuv nar-aq, Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 ma yaqnyir deuq. Jarlif heudeuv nar-aq, saqlaq ghawqmyani khawf maeq mae, maeq mae lawr ngeur mae laf yaqnyir deuq. Saqlaq ghawqmya ghaq khawfni ghaq yurgeuf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae. Hawr nae ngaq-euq gharduq lawr yaqnyir deuq. Yaerbof dzawle nar-aq tiqjeq aer-a le. Yaerbof dzaw yaq-anr baenae tiqjeq bi janr-a le war. Nawr yawqjawr navluf ghaq yur-eu yaerbof, nawr ghaq baqlar ngae, nawr laqkhaq caer ngae khawf muiq-a, aqgeu ngae khawf muiq-a, nawq-anr baenae ghaq bi yurnaeq laf-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv jav mar laq laer narhaq le. Saqlaq-awr saqlaq ma deuq aer ma. Khoer ardanq bae ngae, mq-aq mq-aq aer ma, teulof ghae mae. Hawjeq, khoerlof narhaq mirnae lawr nar bi pov laf ir nga lawr, bi pov laf ir nar beu, nawr aqjeq paq nga, nawr ghaq yur paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv lawr yaqnyir deuq. Nar teumirnae nymrcif ghawqni heulof aernaeq mawf mya. Ngar terciv nar ghawqmya pov ma ngaeq-eu แบบ ทั้ง aer mya siq, yaerdawq nar sardawq-eu รายการ khawfni, nar Miqyaer ghoer mr yaqguq รายการ khawfni, ghawqmya pov mar ngaeq-awr-aq, yaerbof ardeuv nae ghaq yurgeuf-eu heu lawr, nawq-euq daefzir lafkhoer baenae aqmyanluf noeqdov lar-eu lawr yaw-awq laer yawkawr kawr laer noeqdov lar-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv lawr. Noeqtaq ngae tiqjawr ghaq baqlar ngae maqaer, nawr noeq maqdov ngae maqaer, aqjeq ngae khawf muiq-a, nawq-anr baenae ghaq bifnaeq laf-eu yaerbof ardeuv laer bipyeuf-eu lawr. Heu nar ngaq-euq yaerbof ardeuv ma yaqnyir deuq. Aerkhawfni geufnya mae de, nawmaf khawf geufnya mae, Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 lafkhoer baenae de. Ok. Nymrcif ghaq yurgeuf kar-eu mae. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 lafkhoer, ngar tiqpov gui ma yaqnyir deuq. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 yaqnyir deuq de. Hawr nae, ok, gar gui ma. Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhuq pov-awr, khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a laer taq nga lawr. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhuq pov-awq jeq-aer lawr. Aqyawf nyir deuq ngar, Aqceuq aqcuiv ceuq mawf nya. Nymrcif yaerbof ardeuv heudeuq lafkhoer baenae ngaq-euq gharduq ghaq zalar-eu jeq aqteq aer ma nga. Yaerbof ardeuv heudeuq Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr aqyawf-euq tsaq-awr dawr jeq-anr jeqhu pov-awq laer taq. Ngar aqjeq mirnae yaerbof ardeuv heudeuq baenae ghaq zalar nga laer nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov laer ngae, aqjeq mirnae teudawq nae yaya mr nga laer aernar, ngar yawzaq-anr ngae nae lawr yaqnyir dawq yaerbof dzawle le. Ngar khof heugar baenae yaerbof dzawle ngae, 15 khof, 15 khof byan ngae dzawle le nar khoer, aqjeq nga aernar, gar baenae tiqghaq nae nar naeqlaf nga-aer lawr, guiqlanq ma de aer lawr laer aertaq nga. ภาพพื้นหลัง teu lawr ภาพนิ่ง geuf nmr yawmuiq nga laer aerlaf nga. Guiqlanq huiqma de aer lawr. เพราะว่าคืนนี้และแบบมาใช้ต่อกัน mirnae ภาพพื้นหลัง teu แรงดึง jeq แรงดึงดูด laer paer mya. การดึงดูด teu byov-ir nga yaqnyir deuq-awr nar ngaq ha lavpar-ir ma de aer lawr. เดี๋ยวเราจะไปพัฒนานะคะ ภาษาอังกฤษ nae bof laf ngar maqgui nya nya yaqnyir deuq. อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ Of lar ma, of lar ma. Ngar heulof ir yawkawr nya. Gar bae hawpaq-aer dur nya tiqghaq taef jawr mir maqsiq laer hawpaq-aer dur nya lawr. Yaerbof ardeuv heudeuq lafkhoer baenae ghaq zalar heu, ngar zaq pyeuf mirnae lawr, ghawqmuiq muiq garkhawf ni, ghawqmuiq muiq aryamq pyeuf-eu beu lawr, 15 khof, sharnoeq-awr sher, 15 khof บางที 15 khof tav laer byanlar-euq nga. Leuq-eu 14 lafkhoer nae 15 lafkhoer baenae lawr-euq laer tov lof-aer ngae dzawle khoer, ardawq bae ngae nar, aqyawf ha heugar baenae heugar jir ni lawr heugar yawzaq nga siq laer nar lawr yaerbof dzaw laer maqdzaw nya paq laer tov lof khanqlanr-euq nga. Aerkhawf ni ngar jir ni nuima anr nga laer haw-awr nae aqyawf ha bi dzaw naeqlaf mae lawr. Mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar zaq pyeuf mirnae khawf ngeur paq laer noeq nya le. Or ngar aqcawq jaeq-aer bae arcuiv tsawrjaeq maqya dzaeq haw nya siq laer lawr nar, tsawrjaeq dzaeq mawf-eu jeq par pyeuf-ir maqngeur nya laf yaqnyir deuq. Tsawrjaeq dzaeq mawf-eu lof-aer pyeuf-ir sawr nya khoer paw-aq, maqdzaeq haw-aq maqya dzaeq nga laer lawr paw-aq yaerbof dzawle nar, aqjox-aer paq nga, aqcawq haw ngae lawr, hawq muiq nar khawf, aqjox-aer nga irdeuv hawq muiq muiq laer tov lof-aer ardzaeq dzae nar khawf maqmuiq nga lawr. Nar khoer aerkhawf ni, ngar nar, ngar tiqghaq hawq muiq muiq-eu tov lawr yaqnyir deuq mae dzaq กีฬา khawf ni muiq-a. Ngar hawq muiq teunav nar maqmuiq mawf nya, กีฬา lawqmur tov lof-aer maqmuiq mawf nya. Teumirnae heulof duilar taq heu maqplaef kawv. Tiqjeq gar yaerbof dzawle ngae tirtir laer ghae taf siq nymr nymr huiq huiq lar mya yaqnyir deuq dae lawr. Miqyaer bosav mir nya laer ya aer nga, Miqyaer bosav mir-aer ngeur khawf ngeur-a, Miqyaer bosav mirnae mae de lawr. Yaerbof ardeuv heudeuq baenae ghaq yurgeuf heu-aq, aqjeq nga nar, ngar tov nga laer nymq keuvni ngaqma ngaqda Kalizaq maqpyeuf-a siq. Kalizaq maqpyeuf-a siq khoer, khoer gharduq ngaq nar ardaq blaer lar mya. Miqyaer-or laer nar, aryiq yuifsaq khawf ni par pyeuf-eu nar, arkhof yawnyir nga laer, aryiq yuifsaq pyeuf-eu yawqjir lafkhoer baenae, nar khoer aqyawf ha-anr baenae khawf hawsav mawf-eu tov lof ghae ma. Yawqghaq nar-eu bae, aqyuif yuifsaq-eu ghaq nar bor-eu tov lof yanoeq mya lawr yaqnyir deuq. Naqsur-aq aqyuif yuifsaq yawqjir lafkhoer nae aqyuif yuifsaq ghaq jawrlawr maqsiq. Tiqpov aerlaf sher aer lawr, aqjox sharnoeq nya nawr aqyuif yuifsaq pyeuf-eu teu, aqjeq jeq ya sharnoeq nya laer lawr yaqnyir deuq. Boflaf nya taef de aer lawr. Hawr nae tov lof-aer noeq khoer heu noeq mirnae lawr. Nuijeq-anr baenae taef-eu แรงดึงดูด khoer nuijeq-anr baenae ciqpyawr-ir taq lof dur lawr. Nar khoer yaerbof ardeuv heudeuq baenae yanoeq dovlar ngae, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr aqyawf tsaq-awr dawr jeq-anr jeqhu pov-awq laer khoer hmq baenae yanoeq koflar ngae tiqjawr, awr laer noeq lar mya bae, Miqyaer mae nga. Aqjeq khawf ni muiq-ar nar-aq, Miqyaer aqter baenae yanoeq keuv nga lawr iqnyir deuq. Teumirnae yaerbof ardeuv heudeuq nar ngaq-anr baenae ghaq heulof-aer yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Aqkaq nymrcif nar ngar tiqdawq tiqdawq-aer dawqtsuif puir-eu laer khawf aer nya-eu paq. Maqngeur nar tiqdawq tiqdawq-aer dzawgeuf laer tov-aer ma mae, tiqdawq tiqdawq-aer dzaw sawr geuf laer teulof-aer ma. Garmanq ler mirnae ngar comment nar ceuv geuf-a. Ok. สรรเสริญพระเจ้า jeq-a lawr, aqmeq ka aqmeq, สรรเสริญพระเจ้า aqmeq laer lar nga-a lawr. Narhaq luf ma de. Narhaq luf ma de-a lawr. ตอนพี่ไปเรียนพี่ก็ 16 เหมือนกันนะคะ ว้าว ใช่ เป็นอะไรที่แบบ เราเล่นสนุกเนาะ Hawqmuiq muiq-ir ngae lawr ngar mya, hawqmuiq muiq khoer aqceuq gaq mya lawr, khoerkheu yawkhav maqsar noeq ni lawr. Narhaq luf ma de. Guiqlanq huiqma de-a lawr. Laejae kar-eu nymrcif yaerbof ardeuv heudeuv lafkhoer baenae ardanq baelar dawq-anr baenae nawmaf laer davlar nga yanyir deuq. Nawmaf laer, nawmaf laer aer ngae แบบ อย่างเช่น ngar nymq-mr ngaeqluf nga lawr, nymq-mr ngaeqluf nga lawr, nawmaf laer lawr, nawmaf laer. Aerkhawf ni paqma dir laer lmlawr nae nar, ngaq-anr khawf ni aer jeq pyeuf nga lawr. Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Nawmaf laer tiqdawq bae paq aer ngae tiqjawr, iqbaxzaq laer khawf aer nya mae. Aqlawq aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf, iqbax-eu lafkhoer iqbax-euq aryoeq-anr nae daefle nga lawr. Nar khoer aqdui Sanqpaq Yeqsur bae loq mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr, nawmaf laer nar Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu, Miqyaer uvlanr jeq laer teqlar nga-eu nar, tsaq-awr dawr-eu laer jeq nan tiqbof lar nga. Khofbyan nar ya nyir deuq iqbax sarpyaeq ma de. Miqyaer uvlanr-eu jeq laer ngae, aqjeq laer aermawf geuf nga nar, Miqyaer-euq lafkhoer, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer aqjox jawr nya la laer nar, guiqlanq shar-eu lafkhoer, car-eu jaceuq-eu lafkhoer, smr, yaerbof gui lafkhoer, heu smr jeq nar laflaf laer aqsur-aq saqlaq gui-aq maeq khawf ni heu smr jeq smr jeq smr jeq laer lar mae lawr. Aqjeq mirnae tov taef-aer nga nar, laer ปกติ laer jawr ngae beu, aqdui แบบ yawqha yawqha taef-aer jawr gar dur mya lawr. Nar-aer khawf ni แบบ tiqdeuq-aq nar nmr beu แบบ tiqdeuq-aq nar nar-aq, aqmyanluf แบบ Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu saqdaef saqnav anr lawr tov lof ghae tsawrhaq-anr baenae แบบ aqjox-aer paq nga, iqtsaq-ar paq-aer lawr. Aqkaq dawq jmr nya le. Tirciv siqnya ma yawqnyir deuq aerkhawf ni ngeuq ler nya yawqnyir deuq-aq, ardanqbae mir mir maqsiq-aer yawqha tiq ghaq taef-aer jawr. Iqbax sarpyaeq ma le-a lawr. Hawrjeq nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer laer aer ngae, aqjox-aer Miqyaer laer uvlanr taq gar laf, aqjox laf laer sharnoeq-eu jawr-eu paq. Aermawf geuf nar, Miqyaer-euq lafkhoer aqyawf-anr baenae nuijan taq-awr, aqyawf-anr baenae noeqtmq-eu aqyawf-anr, Miqyaer-euq lafkhoer laer tov lof-aer mawf geuf nga. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq aqmyanluf lawr, คือ yawqjeq yawq-anr navmaqtser Miqyaer-anr baenae aqter noeqmawr-eu nga laer byacaevni yaerbof heudeuq lafkhoer baenae mawrlar nga lawr. Arnae tsaq-awr dawr-eu lawr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaqzaq tiqpawf-iq maqtsaq maqdawr-a yawqnyir deuq lawr. Ngar khawfni muiq-a, arma tiqghaq khawfni maqtsaq maqdawr-a. Ngar khawfni maqtsaq maqdawr. Aerkhawfni aqjeq laer aertaq nga yaerbof lafkhoer baenae, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer kurnaeq laf-eu mae. Yaerbof lafkhoer baenae aqdui duqyawr ni yawmuiq-aer maqsiq nya nya. Tirciv yawqjeq nav siqnya jir laer maqngeur lawr ir deuq. Ngar aernaeq nya, ngar tov nga laer แบบ nuingae arnavni ngae coer tsawrhaq maqsiq. Ngar aer ma, คือ ngaq-euq kawr siq-a, ngaq-euq kawr บกพร่อง tiqjeq pyeuf-eu. Dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae Miqyaer ghoer mr yaqgur ghawqni aer maqlawr. Yuf maqlir aqyawf nae tiqkawv lof-aer ja maqlawr. Ngar ngae arnav ngae coer maqsiq. Tiqpov aqnav แบบ Yawjeq jan jawr jawr gar nae lawr. Haer, ngar aqjeq janrluf-a le laer, tiqpov aqnav tiqpov aqnav aerkhawf ni, nuingaer ngaer-eu teu lawr arnavni awq maqsiq nga. Teumirnae, nawr yaerbof arnavni, nawr yaerbof armyav deuv noeqtaq nya nar laer narhaq nar, ngar yaerbof ghawqmya deuv maqnoeq taq nya-iq nyir dawq. Nuingaer ngaer coer tsawrhaq mirnae lawr. Tiqjeq yawlaeq mae laf, iqbax mae laf. Tiqjeq tov maqnga-iq nyir deuq de lawr. Yaerbof maqnoeq taq nya nga laer iqbax maqngeur nae. Aermawf geuf nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq le aer ma. Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar ngae hawr-eu, Miqyaer aqduimaf-anr baenae, Yeqsur-euq lafkhoer laer ya aer nga-eu, Yeqsur lafkhoer jawrlar ngae hawr-eu, Miqyaer aqduimaf-anr baenae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer hawnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae nga aer paq aernar, Yeqsur Kali-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Tsaq-awr dawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer khawf 100% pyeuf-awr, tsawrhaq khawfni 100% pyeuf mae lawr. Teumirnae ghaq yurgeuf mya, yawqnan navluf bae, yawqjeq yawq-anr baenae noeqlar nga tiqjawr, heugar heudeuq baenae noeqmawr lar mya ngaq gharduq aer ma. Yurgeuf nya taef de, ngaq-euq khawfni heudeuq bigeuf ma laer khawfni aer nya taef-a. Hawr nae irtsaq kar-eu jeqhu, jeqhu laer aer ngae, nuijeq-eu maeqhu, yawqjeq navluf-eu maeqhu laer aerlaf-euq aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Ngar mae laf, hawqdzaq gar nae muiq-a, nawr yufler gar nae muiq-a, nawr aqjeq janr khawfni muiq-a aer ma, nawr Miqyaer aqter jeqhu bi lar ma laq? Aqdui heulof ya sharnoeq nya. Ghawqmya pov aqjeq aer paq nga, guiqlanq maqsar ni ngaer nya, guiqlanq khoer khoer khoerjeq nya laer aer-eu teu lawr, iqnyir deuq siqlar nga, siqlar-eu war bae, aqjox-aer daefluf nga laer lawr. Khoergar deuq nae aermawf geuf nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer aqjox ghae nga laer lawr, iqnyir deuq khoer siqlar nga. Teumirnae jeqhu aer teu-aq yawqjeq navluf maeqshi nae, yaqjir bae haeq laer binoeq keuv mawf mya. Yawqha-euq yawqjir lafkhoer baenae aqma aqda zaq laer jawr nga lawr ngeur mae laf. Aqma hawr aqda teu haeq laer ghae nga. Aqjeq tiqjeq jav khawfni yawqha zaq-anr baenae noeqkeuv lawr. Yawqha zaq-anr baenae noeqkeuv teu เป็นอะไรที่แบบน่าอัศจรรย์ เพราะว่า haeq laer aer-a, nymq-mr heugar jawrluf-eu saqlaq saqma deuq yawqjir bawlar deuq lawr, ngaq-anr baenae tov lof janaeq lar mae. Nawmaf nuisar paeq taef nga-aer nae hawr maqngeur nar bae, aqjox paq nga ความเสียสละ laer aer teu, teunav nar maqghov shawlar nya siq laer tov lof aer-a le. Nar nymq-mr keuvni ngaq ha bae noeq-a noeq mya war bae-eu ความเสียสละ teu, tov lof ghae mae, tov lof ghae mae laer lawr. Aerkhawf ni aqgeu ngae siqduq lar jeq nga aernar, bardzaq jawr nae zaq jawrle nga haer ngae siqduq lar laer tov laer aernaeq laf-a lawr. Tirjeq heugar jawr-eu aryuif ardov deuq, ngamaf beu aryuif ardov laer kur nga lawr, saqlaq saqma deuq maeqnaeq laf mae. Aqjox-aer hawjeq la laer lawr. Teumirnae ngeur khawf ngeur-eu jeq nga laer aer ma. Aqma aqda teu bae ardanqbae jeq tif, yawqha zaq-anr baenae noeqmawr-a. Nawr kaqmur arcuiv taer za khawfni muiq-a. Ngaq-euq ngaqbur bae bidzaq-ir, ngaqli bae bidzaq-ir laer lawr. Teu noeq-eu teu bae tirnuiq lar nga lawr. Aermawf geuf nar, yaerbof heudeuq lafkhoer anr khawfni ngeur mae. Jeqhu laer aertaq-euq teu hmq bae, aqjeq khawfni muiq-a, aqjeq khawfni muiq-a, nawr Miqyaer baenae aqter aernaeq, aqter sharpov, aqter caev ghae lef-eu aer ma. Awqcoe beu, nawr yufler ngae, nawr dzaq ngae aer maqlawr. Nar-aq yawhuiq laer paraer keuv nar-aq, nawr gardzaq garkawv javlar ngae. Gardzaq garkawv javlar ngae aqyawf nyir dov tif. Gardzaq garkawv laer aernar ardzaer huiq nya-awr, nargawr lar ngae, nargawr lar ngae, nargawr lar ngae. Nawr tav laer nawr jawrshar maqdov lar-euq mya, maqngeur nar nawr tiqjeqpaq lavtanq lar nar-euq mya laer aer ngae, nawr aqgeujeq mirnae aqter sharnoeq nya. Heuhmq mirnae ya sharnoeq nga. Nawr aqgeujeq mirnae jeqhu sharnoeq lar nya laer lawr. Nawr jeqhu sharnoeq khoer hmq aqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer bae aqyaer huiq-eu jeq pyeuf-eu nga khoer. Teumirnae Miqyaer khawfni aqyawf aqdui ha-eu lafkhoer aqdui ha-euq คนสำคัญ pyeuf mawf nga lawr yanyir deuq. Awq, teumirnae, teumirnae, Aqdui aqjeq mrsar-eu maqkaq Miqyaer-anr bae jeqhu pov nga. Tiq, Miqyaer-anr bae nae sharpov. Aqjeq laer sharpov nga nar, Miqyaer yajan nga lawr, yajan lafkhoer yashar nga lawr, aqnyir deuq. Miqyaer-or laer, Aqda Miqyaer-or, tiq ghaq tiq ghaq kur maqdur ler nga. Ngar khawfni ngar, Aqda Miqyaer-or laer teulof kur ma nga. ชาวบ้าน naeqlaf อะไรประมาณนั้น อย่างเช่น ล่าสุด lawr, ล่าสุด lofkeuq gaq-ir nga. Irkanr ghofler laer gar khoer lofkeuq gaq ler le. ที่จริง irkanr lafkhoer baenae, irkanr-euq yawqjir lafkhoer baenae gardzaq garkawv arcuiv jav mirnae, khoer arcuiv bae jarshawq ler paq nga laer jar ghofler ma lawr. Nar khoer maqghofler keuv minav-aer, maqghofler keuv minav-aer, garma ghofler gar, aqmir nae, aqmir laer coeqtsaev-anr, aqmir nae coeqtsaev-awr nae-euq, khoer aqmir baenae coeq nae, khoer gaqnar-eu nya. Aerkhawf teunav nar maqgaq nar, ที่จริง heulof gaq-ir gar sharnoeq ngae, khoernav teunar paq maqdur-a. Tiqnan nyiq nan smq nan keuvni teulof nar-aq taef ya. Aerkhawf ni marbyav nmrbeu jav nga lawr. Nymq-mr taqler jir mae de. Heugar gaqnar, aqkuir pawqtsuif gaqnar, hawr nae uqduq หมวกกันน็อก maqsaiq laf nmr-aq, หมวกกันน็อก maqsaiq laf nmr-aq uqduq khawf paef-ir maqsiq pav-ir maqsiq-a lawr. Teumirnae หมวกกันน็อก sanq laer ghawq aernaeq mawf mya. วัยรุ่น deuq ngar jaeq suqjawr maqlawr ngeur mae laf aqnyir deuq. Yawqha zaq bae, ngaq-euq zaq mae หมวกกันน็อก maqsaiq ler laer aer teu lawr ku. Khoerngae nan หมวกกันน็อก maqsaiq laf nmr-aq jir maeq jir maeq nga jir jir mae. Aqjeq maqpar dzaeqlar-eu jeq mae uqduq jir ni-eu. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-aq ardanq bae ga-ir shaw nar, Miqyaer guiqlanq huiqma laer nae ma. Aqjeq mirnae nga aernar, heunav taef mirnae, heunav taef mirnae laer te aer ma aer jeq-eu nar nyiq jeq tiqjeq nar, or maqpar-eu keuvle nya mya. Nar, โรงพยาบาล lar nae, โรงพยาบาล lar nae tawqlaf lar-a lawr. Aerkhawf ni teunav nar maqngeur-a aqnyir deuq de yawqha เป็นห่วง mirnae sheuq-ir nga lawr. หายไวๆ jer ka guiqlanq huiqma de-a lawr. Kuqbyan nar gar หายไวๆ aer geuf jeq nga. Irtawf-aer kar-eu aqjeq nga nar, khoerdeuq dawqtawvluf aer ma, nuideuq dawqtawvluf aqyawf biflanq laf naeq taef-a, biflanq naeq ma laer. ที่จริง yaerbof hawdeuq de Miqyaer-euq dawqma sarjax tiqjeq pyeuf-eu aqnyir deuq, aqyawf sarjax dzaq-eu tiqjeq le. Yaerbof lafkhoer baenae sarjax teumyavni dzaqtaq-euq heughawq ni, yaerbof ardeuv heudeuq-awq tiqdeuv pyeuf mae. Tiq sarjax dzaqtaq-euq lawr tsawrhaqzaq-anr baenae aqyawf beu, aqyawf uvlanr jeq aqyawf tsaq-eu dawr jeq-anr maer jeqhu pov-awq laer taq nga lawr. Teumirnae pov ngae tiqjawr nuideuq dawqtawvluf ที่จริง gar laftav maeqshi paw nae guiqguir oe nar lawr, maeqshi paw nae guiqguir oe nar laftav paw nymr maqaer, pyurshuir myawqganq maqaer, aqjeq nga อำนาจ laer nga lawr, baoq aryaq, baoq aryaq teu aer ma, teu dawqtawvluf-anr nga laftav paw, heudeuq dawqtawvluf, aqyawf yaerbof lafkhoer baenae heudeuq baenae-anr mya lawr, heudeuq dawqtawvluf, nuideuq dawqtawvluf laer khawf ni aer mya, nuideuq dawqtawvluf biflanq naeq ma laer, biflanq naeqlaf taef-a laer aertaq-eu teu. Aqdui hanq bae dawqma sarjax tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae aqnyir deuq, nuideuq-anr maqngeur, Miqyaer bae jeqhmq pov. Aqjeq bae iqnan ngar arkhof yawqnyi ma lawr, tiqjeq arkhof-aer nar khawf ni arcuiv maqpyawq nae maqgeur gar ghawqdur nga. Aerkhawf tiqjeq maqngeur, maqshir ler-a de-a lawr. Nar-aq, Miqyaer bae jeqhu pov ngae nuideuq-a lawr, yaqcer ngar aqma aqda Kalizaq bipyeuf lar mawf mya. Kalizaq ngaqma-anr ngaqda Kalizaq bipyeuf lar mawf mya de. Nar, ngaqma-anr ngaqda taef maqngeur, ngaq-euq baejer jawr-eu tsawrhaq khawf meuq-ar, aer ma, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr bae bi hageuf mawf mya. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqghaq-iq tiqghaq-iq khawf ni siqbuir lanma bae ir gar maqmr mawf nya. Lawr, arsaq saq-ir-eu nan-anr baenae tiqkawv lof-aer yajawr tafler ni gharduq aer ma. Laqkhaq tiq caer-aer lawr. Teumirnae nymrcif yaerbof ardeuv heudeuq lafkhoer baenae dzawgeuf-eu jeq nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr baenae jeqhu pov-awq laer dzawgeuf ma lawr. Ngeur mae laq? Nymrcif guiqlanq huiqma de-aer lawr, ngaq nae jawrnaeq laf-awq lawr. Nymrcif Ngeuqleuq ngaq laf-aer ghae nya yaqnyir deuq. Ngeuqleuq ngaq laf-aer tov ghae nya awqshoe. Ardov daqyiqlar aer mae lawr, ardanqbae mir mir jeq nya laer ngar jir noeq ngeur jeq mya. Khoerjeq-a, aqcuiv ตื่นเต้น laer เขินๆ อายๆ laer tov tiqjeq ghae gar dur nya lawr. Jeq maqngar maeqhu paw laejae dav ma de lawr. Miqyaer cawba luf de, Miqyaer bosav de jeq lawr. Aqma aqda Kalizaq pyeuflar nyani guiqlanq sharcaw naeq ma de. Wow, guiqlanq huiqma de lawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nar, yawjuq juq mir nga. Yawjuq juq mir nga-euq ngeur mir-a. Yaqnyir deuq tirciv nymrcif ngar jaeq aer par pan taq-iq siq. Aerkhawf ni, tov tiqjeq tov ghae mir-a. Yawqjawr navluf dov khawf ni lawr. Nar-aq, aqlaer paer aer mawf mir-a. Nawr sarkir kamq mawf-eu jeq jav nar, aqjeq par nga. Sarkir kamq mawf-eu jeq jav ngeur nar, nawr tiqjeq paq bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq jav nar lawr, yaqnyir deuq. Bi aer le mawf mya de. Tirciv yawqgar navluf aer gar dur mya. Laer, รายการ gar baenae anr le naeq lawr. Nawr มือถือ tiqkanr jav nar ghaq-a, yaqnyir deuq. Nawr มือถือ tiqkanr jav nar ghaq mae laer janrnya mae. Nymq-mr-euq โทรศัพท์ nar, aqjeq jeq murjanr teu-aq, awqlar nga, awqlar nga. Ok. Ngar yurdav nya, ok. Yawjuq juq mir nga. Uqde uqde arlawr. Hawr nae guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf, bofle nya taef-a, yaqnyir deuq arlawr, bofle nya mae de. Nar-aq, khaqnar jawr baenae nar, aqgeu jeq par janrlar nga laer tiqpov par hawlar taef-a de ha. Tiqghaq tiqmir tiqmir-aer janr ma. Tiqjeq bae, ngaq ha ngaq ghaq nae danqbae. Ardov daqyiqlar beu, ardanqbae ghaq nga lawr, jawrnan jawr-euq tiqnan ngae mir, aqyawf ardanqbae-ar nar ngar laer lar nga lawr. Hawr nae, smrmaq tiqghaq nar, aryuif maqlir lar, saqlaqma maqlir laer ya kur nga lawr. Tiqjeq nganyaf cawq pyeuf ma daef-awr lawr. Aqyawf khawfni, aqyawf nar nan-anr paw-aq, yaqnyir deuq aqyawf nar, jawrnan jawr oeq nan ngae nan, nan-anr paw, tiqjeq mawr-euq paq, mawr nmr mawr-euq paq, mawr nmr mawr-euq paq, aqjeq, awqshoe ตอนเย็น ngae yurdav laf maqlawr laer tavlav khoer. Hawr nae, nan-anr paw-aq, yaqnyir deuq nan-anr paw naqliq 12 laf geuq-anr nae, tiq laf geuq-anr keuvni yawflar mae. Hawr nae, saqlaqma niqniq laer nar, ardov so laer lar. Saqlaqma niqniq nar, jawrnan ngae nan, jawrnan ngae nan, naqliq 7 laf-anr, 7 laf geuq-anr, teu ngae lar mae. Aqyawf nar hawr nae laer par can tawf-aer nar beu ardov so laer paq lar mae. Nar ngaq ha tiqghaq tiqmir tov lof janrluf ma. Ngaq ha awqni jawrluf-eu jeq pyeuf ma de arlawr. ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป ค่ะ Guiqlanq ma de arlawr. ขอพระเจ้าเสริมกำลังค่ะนะ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq sar caw naeqlaf yaqnyir deuq arlawr. Ngaq bae uqcoeq coeq lar nya tov nga laer. Ngaq-anr khawf guiqlanq bi sar caw mawf mya. Noeqmawr mir-a de. Noeqmawr mir-a de, ngaq jir noeqmawr mir-a de arlawr. Tiqjeq mae, nymrcif nar ardanqbae mir mirnae dawqcawq puq lar-eu jeq khawfni pyeuf ma lawr, yaqnyir deuq nar. Teumirnae khoer heu laer teunar ma jeq nya aerkhawfni, 60 ghaq byanni hawhaw jawr nga lawr. Guiqlanq huiqma de arlawr. Tiqjeq laer janrcaf janrcaf-aer le ghae ma. Jawrnan jawr tiqnan ngae mir, nymr yawqmir navluf javlar-eu jeq dur nga lawr. Tiqjaw lafkhoer baenae 7 nan jav nga lawr, 7 jeq 7 pov taer maqlar mawr nga. Lawrjeq ghawqmya pov nga lawr. Soe ตอนกลางวัน ngae khawfni saqlaq arsanq naeq-aer mawr dzoer maqlawr ngeur ma. Aqdui sar caw naeq ma de, guiqlanq huiqma de arlawr, guiqlanq huiqma. Nar nawmaf lawr nae aqjeq guiqlanq bi sar caw-eu jeq javle arlawr. Guiqlanq sar caw ma de. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Ya, guiqlanq sar caw ma de, Miqyaer bosav luf-eu. Teunav maqtser jawrshar dovlar-awr maeqnaeq lar nyani. Ok, ok arlawr. Miqyaer bae guiqlanq yawkhav khav ya sar nga lawr. Nawmaf khawfni ya sar caw naeq lawq nga lawr ngeur mae. Nymrcif nar ngaq guiqlanq sharcaw jeq aer jawr-eu. Yawqjeq nar beu nawmaf-euq guiqlanq sharcaw mae lawr-awr. Bofle nya taef aqyuif nyir deuq-aq, taef ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma kar-nu. Heulof-aer jawr nae ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr. Nymq hawr lar-anr tsawrhaq khawf jawr jeq nga-awr. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Nymrcif aryaq lafkhoer baenae nar-aq teunav nav-aer tiqjeq maqjanr nga lawr. Aerkhawf ni yawqmir yawf-anr baenae lar ngae, tsawr jaceuq laf laer tov lof janlar ma. Guitar tov soq soq laer, guitar muiq muiq-aer tirciv nar guitar teunav nav muiq-eu maqnya nya-aer lawr. Yamuiq dzaw-ir nga, yamuiq dzaw-ir nga. Tir ngar tsawr jaceuq gar yawf-aer zaler nya. Nar-aq dawqcar khawf car-eu khoer ardzaeq car mir maqsiq-aer-eu, kuqbyan khawf ni sur-ir mya lawr, myaq pov. Teunav nav-aer แบบเทคนิค yawf-aer paq nga เทคนิค ดูแล การดูแล tov lof-aer teunav nav-aer maqjav nya. Maqdu lae nya nya tov lof-aer nga. Aqsur-aq เทคนิค jav laer khawf aer le nya taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-eu gar bae hawluf-eu tiqghaq nav แบบ yaerdawq khawf nymr lafkhoer baenae aqjeq-aer paq nga เครื่องเสียง tov lof-aer lawr laer tawq-anr nya-eu tov lof-aer nya-eu tsawrhaq jawr nar, tiqpov aer le naeq nya maer de-aer lawr. Ngaq ha loq mya, ngaq ha jir ni แบบ yawqjeq nav-awq janrjawr jawr-aer jeq pyeuf ma. Jawrnan ngae nan tsawr jaceuq ngae guitar taer gaqlar mae lawr. Tirciv lafnyir paw beq khawf ni muiq, กลอง khawf ni muiq-a. Nar khawf ni maqgheu-anr nya nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae lawr, ngaq ha khawf ni yawmuiq paq-aer Miqyaer yasiq tsawrganr bif-awr nae yawdzanr nya paq nga laer hawr nae aqyuif aqnyir deuq jir ni jawr nar, ngaq ha-anr bae cawba naeqle nya maer de. ว้าว ดีค่ะ ดี ลองทักมาหาได้นะคะ มาลอง มาช่วยดูให้ มานี่ให้ guiqlanq pyeuf mae de-a lawr, guiqlanq pyeuf mae. Nar รับใช้ mawf mya. Aqsur maqsiq-a lawr. Cali laer jeq ngaq tsawrmyanr. Tarle hawnya maer de-a lawr, cawba le nya maer. Hawr nae aqyuif aqnyir deuq, nymq-mr baenae tirciv ha live gar aer mae lawr, nymq-mr ประเทศลาว baenae aqduimaf Kalizaq aqyuif aqnyir deuq nymq-mr Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae bi taedov taq-eu jawr mae lawr. Awr, nymq-mr ghawqmya pu nga lawr, Lav mirkhanq-anr baenae de aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf ha tiqgar jawr-ir khawf ni tiqgar bi tae-eu lawr, Yeqsur Kali jan-eu mirnae. Tirciv aqyawf ha nuijan-anr baenae sharnoeq ngae, tirciv nymq-mr khawf ni hawluf-eu jeq mae. Nymq-mr khawf ni-eu gar baenae hawjawr jeq mae, yawqha nuijan-anr baenae haw ngae tiqjawr, aqdui ha heu paw jawr deuq, aqdui ha heu paw jawr deuq แบบ อิสระ jav gar sharnoeq-awr nae aqyawf ha แบบ tae bi saq gar sharnoeq ngae, maqyur ติดตาม jeq lawr. Aqdui ha nar แบบ jan mawf nar, yawqha jan mawf nar tiqghaq khawf ni maqbanq kar lawr lawr, ประเทศไทย guiqlanq yahuiq mae aqdui ha nar, แบบ Yeqsur Kali-anr bae jan khoer gawr bae maqlav tsoeq lar mirnae aer ma. ฝันดีค่ะ พระเจ้าอวยพร jeq-a lawr. ฝันดีค่ะ yaq khawf ni jawr mirnae, yufkhav yoerlar-eu khawf ngeur taef-a lawr, naqli ghoeq laf laer byanlar keuvlar nga. สุชาติเอง สุชาติ สุชาติ มา hawrjeq nya lawr, เดี๋ยวกลับไปดูว่าอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปดูเนาะ Nar nae, awqshoe maqaer jir nya siq-awr, Lav mirkhanq-anr baenae bi taedov taq mae lawr, aqyuif aqnyir deuq-eu. Ghoflar kar-eu, Lav mirkhanq-anr baenae bi taedov taq gar nymq-mr mirtsaq yeur naeq-eu laer, mirtsaq yeur-eu laer ghae nga. Mirtsaq yeur-eu laer lawr. Khoer yaefsae baf laer aer nga. Arcuiv armyav lar-ir lawnmr maqsiq ngar maqnoeq taeq nya. Tirciv ICANN ประชุม gar aqyawf ha aer law mae. Nar bif-awr damq-eu gar yamawr ngae แบบ hor laer tov lof hawpaq dur nya. Aqduimaf aqkaqzaq khawf ni แบบ Miqyaer zmq nga laer lawr. Teumirnae ICANN baenae, ICANN lafkhoer baenae ประชุม mirnae khoerngae nan mawr-awq aer ma. Lav mirkhanq bae jawr tsawrhaq nae laer kawq-awr nae lawr, tov lof-aer heupaw jawr deuq nar beu laer เป็นแถว laer tov, ห้องประชุม laer nuir taq nae lawr, ประชุม heu Lav mirkhanq baenae mirtsaq yeur-eu laer lawr. Nar khoer yaefsaeq baf laer daqtaq khoer nymr tiqpav tiqpav cuivcuiv dzaeq-ir nga laer tov-aer mae. Tiqpav cuivcuiv dzaeq-ir nga laer tov-aer khoer, aqyuif aqnyir deuq-aer lawr aqdir ha le-aer nae ghaq maqbif ler nya khawfni aqdir ha lawr มีส่วนร่วม aqsur-aq bif-awr daq-eu mawf nya laer aer lawr, bif-awr daq-eu mawf nar, yaerdawq khawf nymr khawfni yurdav taq maeq lawr lawr jeq, aqjeq jeq lafmur aqgeu deuq mirnae ur-anr lef nya la laer lawr. Mam sanqbof khawfni bof lef ngar de-aer lawr. Tiqjeq ngar mam sanqbof dzaw, mam sanqbof nyiq dar keuvni dzaw haw ma nyir dawq-aer khawfni 10 khof dzaeq-ir nga nar teumirnae ngaeq khawf maqngaeq nya, gui khawf maqgui nyani pyeuf-ir mya. เสียดาย เสียดาย Ghawqcawv cawv-aer ghae nya lawr. Nar nymq nar par ngaeq nya mawf nya nar, gui nya mawf nya. Aqjox ghae-aer jeq tsawrhaq khawf siqnya ngae-aq yawmuiq paq-aer maqnoeq taq-awr. Tsawrhaq yaq hawluf ma de, lawr guiqlanq ma. Nar บ้านพนาสวรรค์ ตอนนี้ติดโควิด รับการรักษาอยู่ 11 คน ว้าว บ้านพนาสวรรค์ awr, แม่สลอง แม่สลองนอก bae nae jav khoer mae-aq, ngeur paq-awr. Ngar แม่สลอง bae nae jawr ma nyir deuq de lawr. บ้านพนาสวรรค์ mirnae jer, aqkar nawr tiqhaeq nar, guiqlanq sharcaw-awr nae ghawq-ir ma de aqyuif nyir deuq-a lawr. Guiqlanq huiqma nawmaf, ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-euq guiqlanq ma de. Nar, bof-anr le nya taef-a lawr, guiqlanq bi sharcaw jeq bof-anr le nya mae de. ใช่ค่ะ jer, แม่สลองนอก bae nae-awr, ngar jir แม่สลองนอก bae nae jawr ma บางที บ้านกลาง bae nae lawr ใกล้ๆ laer ngeur jeq mae. พนาสวรรค์ nae ใกล้ๆ laer jav-eu jeq mae. บ้านกลาง bae nae ngaq khof ha jawrgar of-anr lar of-anr lar tov jawr ma. Ngaq-euq gharduq jer aqyaf guiqshaq ir deuq de, ngaq-euq gharduq aqmyanluf aqjeq laer aer geuf-a ir deuq, ngaq-euq gharduq aqmyanluf jawrduq par-eu danni guiqlanq sharnaeq laf. Jawrduq par-eu danni guiqlanq laer aqjox-aer geuf-a ir deuq, ngaq gharduq, ngaq baenae tiqpov hawrjeq tiqpov par bof naeq, ngaq-euq gharduq aqmyanluf jawrduq par-eu แบบว่า hawrjeq laer ir ir lar lar can par-eu khoer jawrduq jawryar par-eu khoer yawf-awq laer ghae paq-aer laer aer geuf laf. Tov aer geuf jeq nga-awr. Tov lof ghovshaw ma nga. Hawr nae ngaq-euq gharduq aqmyanluf, aqyawf tiq hmq guiqluf nga nga beu. Maqtsar pyaeq ma. Miqyaer-euq guiqlanq jer, nawq-euq khoertav javluf-eu jeq lawr, guiqlanq huiqma de lawr, guiqlanq huiqma. อธิษฐานเผื่อผมด้วย อยากให้อธิษฐานเผื่ออะไรคะ เรื่องถวายงบซื้อที่ดิน เดี๋ยว สามารถใช้สิบรถถวายให้ได้ไหมครับ Awr, haeq laer naeq mawf nya, ngar ma aqcawq maqngeur tir, สิบรถ nae dawv-anr naeq-awq lawr. Nymq-mr narhaq keuv mirnae aer ma lawr, yaqnyir deuq, สิบรถ teu, ngar nar-aq laer dawv nar ngae nar-aq, ngar maersawqlanq jawr nga lawr, maersawqlanq baenae bikhof bikhof-aer ที่จริง สิบรถ teu nar teu aer keuvle nar แบบลึกซึ้ง นาน ได้คุยนาน hawrjeq ง่ายๆ laer aernar สิบรถ teu nar yaerbof lafkhoer khawfni yawqha-euq aqjeq nga, yawqha-euq Kalizaq armur baenae bifnaeq-eu teu hawrjeq mae de aer lawr. Aerkhawfni ngar nar แบบ Kalizaq armur laer tov lof แบบ maqbaw mirnae lawr, ngar heugar jawr nar heugar jawr taef mirnae, ngar nar สิบรถ yurtaq taq-euq khoer lawr, khoergawr bae dawv-anr naeq ma ngar jir ni. Aerkhawfni tiq ghaq สถานการณ์ tiq ghaq maqdur ler nga lawr nawr, Miqyaer baenae guiqlanq tersar อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนค่ะว่า เรา aqjox-aer nya laer lawr. Nar สิบรถ teu nar-aq, yaerbof lafkhoer nar yawqha-euq Kalizaq armur baenae bikhof naeq laer tov lof-aer aertaq-euq mae aer lawr. Aer ma, ngar khawfni dawv-anr naeq ma laer aer ma lawr. Teu nar, teu dzerdzaq-anr nar aer ma, สิบรถ nae dawv-anr naeq ma ngar jir ni-eu. Aqjox nya laer yawqha guiqlanq shar haw lawr ว่าเป็นยังไง อธิษฐาน อธิษฐานก่อนค่ะ อธิษฐานก่อน ว่าพระเจ้าบอก พระเจ้าแตะใจยังไงเนาะ Teunar aqjeq bof le geuf maqsiq nga-awr, Miqyaer bosav de lawr. Nawr-aq, garjawr-eu, aqjeq laer aer geuf laer, nawq-eu tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu laer aer geuf laf. Awr, ngaq-eu tsawrmyanr, nymq hawr laf-anr jeq nga-awr, ngaq-eu tsawrmyanr ardeuv laer kur ma de. Arjeuq arca nar, arjeuq arca, arjeuq arca tov-aer mya-eu, ghoeqmaer, ghoeqmaer, ghoeqmaer ma. Ngaqda ghoeqmaer, teumirnae ghoeqmaer laer geuf ma. Nar, arsaq saq ngae keuv narhaq mawf mir-a. Aerkhawf yufkhav, yufkhav yamq tsaqlar-eu yawcif cif-ir nga lawr, ghawqdoer mrdoer-euq mirnae nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq-aer lawr, hawjeq nawmaf heugar hawluf-eu deuq aer ma, laejae nga laer mawf-a mya, aqyuif aqnyir deuq deuq-aer lawr, nan-anr paw gar mr, uqcif paw khawf haeq heugar haw laer lawr. Nar nawmaf teu Miqyaer guiqlanq bif mae laer ngar jan mir-a lawr, Miqyaer guiqlanq bif mae. Ok. Teumirnae haeq arsaq saq-aer ma guiqlanq sharcaw ma lawr, uqshoe aer lef-eu jeq. Ngaq-euq gharduq khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf de nyir deuq-or lawr. Kuqbyan nar nya. Siqlar taef-awr kuqbyan nar nya. Ok. Bandoi aqkaq-anr jawr nae hawluf ma, bandoi. Bandoi mae laq, bandoi laer geuf laq, bandoi laer geuf laq, bandoi. Ngar tavpiq nar hawjeq barsar pyaeq ma aqyuif nyir deuq. Guiqlanq tersar ma ma-aer, guiqlanq shar-awr nae ghawq-ir kar-eu, arlawr guiqlanq shar ma tif nar uqshoe aqjeq gharduq aer le-a laer. Aqyawf jawrduq jawryar par-eu, aqyawf jawrduq jawryar par-eu khoer yawawq paq-aer laer tov-aer mae lawr ngar mae laq. Nawr nae nyiq nar par nav sawqghaq-anr baenae aqjeq-a, covid 11 ghaq byanni kaqtov luf-eu, siq javmaer siq lor, ngar ngaer-euq javmaer laf aqyuif nyir deuq. Ngar tiqpov hawkhof-a de. Par nav sawqghaq-anr. Ok. สุดท้ายอธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัว aqjeq gharduq guiqlanq bi sharcaw laer nmr maqaer nga. Aerkhawfni aertaq nga ครอบครัว gharduq guiqlanq sharcaw laer lawr. Ok, heumyav jeq gharduq guiqlanq sharcaw ma maqngeur nar, ngaq gharduq jir guiqlanq sharcaw naeqlaf de nyir deuq de, nawmaf jir paw jawr nae shar khawf-a. Ngar taer maqbi shar ni lawr. Ngar taer shar nar, aqkar nawba yawgar gar her-a maqngeur de. Guiqlanq shar ma ma-aer. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer yawmuiq aryamq tiq ghaq parya-awr nae nymrcif ngaq ha teunav nar tiqjeq maqjanr lanq-anr khawfni aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yamawr dzoer-awr tiqkawv lof-aer dawq ngaeq yar ngae cawq heu nawq guiqlanq yawdzanr baqda baenae mae laer ngaq ha jan mya. Teumirnae ngaq ha ghaq zalar mya, ngaq ha aqkaqzaq baenae nawr ghawqshaq gaq-eu nga laer yamawr luf-eu mirnae, Miqyaer hae tanqshar ma. Aqyuif aqyawf gharduq Miqyaer hae jawrduq jawryar par-eu hawnae, aqyawf mawrdo Miqyaer aqgeu deuq ir maqkaq, aqyawf ปรับตัวทัน nya ni, Miqyaer nawr ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf bae par cawba naeq siq lawr. Hawnae Miqyaer hae par nav sawqghaq-anr baenae nymq-mr covid 11 ghaq baenae tif nae lavsav luf-eu garkhawf ni Miqyaer nawr jawr nae ghawqshaq gaq naeq-awr ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nawq-euq baoq Miqyaer nawr haeq gar baenae bimawr lar lawr. Miqyaer hae aqyawf ha nawq-euq yawshaef khanqsaer yamawr ngae nawq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, nawq-anr bae maqjan-eu tsawrhaq, nawq nae mr-euq gar yamawr ngae tiqjawr Miqyaer hae aqyawf ha nawq-anr baenae janlar nyani, nawr ghaq parbif-awr, nawr nuicaev parbif naeq-awr nae aqyawf ha noeq nyani, noeqpaef noeqpov noeqpaef noeqpav dovlaf nyani khawf Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq laer nawq-anr shar-eu ma. Aqda Miqyaer hae hawr nae yawfjir lafkhoer baenae aqjeq gharduq bi sharcaw khawf muiq-ar, nawr aqyawf loq-eu jeq-anr siqnya mae laer ngaq ha jan mya. Hawr nae nymrcif aqyawf lafkhoer baenae ngaq ha nae yajawr geuf Martaev deuvma 6 yawnyir 33 lafkhoer, nawr uvlanr-eu jeq hawr-eu nawq-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr bae jeqhu pov ngae tiqjawr, nawr ngaq ha-anr baenae haeq nymrcif ngaq ha nae shar-eu dawq heu, nawr ngaq ha-euq dawq-anr narhaq naeqlaf-awr Miqyaer hae ngaq ha-anr baenae ngaq ha loq-eu jeq-anr nawr mrnaeq laf mae laer ngaq ha jan mya. Teumirnae Aqda Miqyaer hae nymr aer lef-eu, aqda aqma lawrcif pyeuf-eu khawfni Miqyaer hae aqyawf nawq-anr baenae haw, nymq-mr aqyawf-anr baenae hawmawr ngae tiqjawr, Miqyaer-or, aqyawf paeq aqyawf jir khawfni nawq-anr baenae janlar-awr nawq-anr baenae hageuf lar nyani khawfni, Miqyaer-or, nawr jawr nae par cawba naeq siq lawr. Aqyawf baqda bar nae yawfjir jirlanq ni kakhof-eu jeq za nyani, Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq laer nawq-anr taqshar-eu ma. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer haeq nar, ngaq ha yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer haeq nymrcif aryamq lafkhoer hawluf-eu 50 ghaq dzaeq-eu 60 ghaq dzaeq heu yawqghaq navluf nawq-eu guiqlanq yawdzanr bikeuv lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqha nanr paw Miqyaer haeq yawqha-euq gar mr-awr uqcif keuvle nar, Miqyaer nawq-eu dawq narhaq nawq-anr sharpov-eu heu Miqyaer yawqha nuima anr-eu nga laer ngaq-anr khawfni mawflar-eu mya. Teumirnae Aqda Miqyaer haeq yawqghaq navluf nawr guiqlanq yawdzanr parbi naeq siq lawr. Navluf gawrluf deuq jawrluf ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Hawr nae Miqyaer haeq nymrcif aryamq lafkhoer baenae aqgeu ghaq maqkaq, mawrdo maqsar maqsar ghae-eu, nuima maqsar maqsar ghae-eu, Miqyaer nawr shalom pyeufnaeq lawr. Nawr nuisar sanqpaq pyeufnaeq lawr. Mawrdo khawf sarlar nya-awr, nuima khawf sarlar nyani, Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Nymrcif aryamq lafkhoer baenae ghaqnaq yanaq-aer ngae tiqjawr, ya yufkhav ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr nae oe-eu ghaq yawshuif shuif laer za nyani, Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr. Nawr ngaeqghae dan te naeqlaf. Nuisawq yawshuif shuif laer ghae-eu nawq nae baetaq-euq arnan bae ngaq ha tiqpov parya mawr ngae tiqjawr, Miqyaer haeq ngaq ha-euq ghaq yawshuif shuif laer nawq-anr bae par jaceuq nyani khawf, nawq-anr baenae par pov nyani khawf, Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr laer nawq-anr dawqshar-eu ma. Nymrcif aryamq dawqtawvluf guiqlanq huiq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiq ma de arlawr. Ngaq naeq-aer jawr naeqlaf 60 ghaq jeq ni jawr nga siq nymr keuvni arlawr. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Tiqghaq tirghaq jawr-ir khawf Miqyaer lafkhoer gharduq, awqshoe teulof shar-euq uqcif pyeuf ma ngar jir ni arlawr. Ngaqma aqjeq-aer geuf-a, tiqhaeq tiqhaeq gui ma iqnyir deuq arlawr. Nymr tiqhaeq gui-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma. Ngaqma naf miqcoer paw jawr nae hawluf, aqjeq-aer geuf teu, aqjeq miqcoer paw nae aer geuf-a. Ngaqma, ngamaf puq tiq puq-anr baenae jawrluf-eu jeq nga arlawr. Hawluf ma de jeq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-awr Miqyaer guiqlanq yawdzanr ma anr nyani. Ok, ok. Ngaq ha guiqlanq sharcaw ma de arlawr, guiqlanq sharcaw ma. พระเจ้าอวยพรนะคะ jeq arlawr. พระเจ้าอวยพรค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ Tiqjeq aqyuif aqnyir dawq ngar taqdawq maqngaeq mar nya nya. Taqdawq maqngaeq mar nya. Nar yawqjeq yawqdawq khawfni ngaeq nya mawf mir-a. Ok, yawjeq heugar nae ghawq-ir kar-eu mar-aer-awr, yawqmir yawqpar mawr dzoer ma aqyuif aqnyir deuq. Ngaq naeq nar, heugar nae nar, jawrnan jawr oeq nan ngae mir, jawrnan jawr oeq nan ngae mir tiqpov par mawr dzoer ma. Nymrcif aryamq lafkhoer yawqghaq navluf Miqyaer bosav de. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr, aqdui ha ghawq-ir kar-eu. Miqyaer bosav uqcif yawmuiq de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawq mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawq lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma.